الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani, Mwenyezi Mungu nadjaanliye ko mahala nyi mliyo nganyina mo wanono. Ngasina owafariki, Mwenyezi Mungu nawarehemu, yawaghfiriliye, yawapve makazi mema harumwa embepvo. Ngasina walo wawade, Mwenyezi Mungu nawapve unono, yatowe ze mbwade mbi. Rezilo omozungoni, rezilo morohoni. Eka za sababu, Mungu naziredjeze wawo pvoko ndo wazifanya. Kwezi watukufu, usiku wa leo waka bundjiliyo lapangwa no wanashe hatru. Baadhwi yahawo, ngapvo wahundra nafasi wahadja, ngapvo watsuhundra nafasi. Almuradi lifanyishiha, sha esha nidjipviya hakuu ndo uka emadhwamana wa siasa owendji wahawo waka yapvo. Hauka tsiono wandru wahe parti ya Ridja, tsiono wandru wahe parti ya UPDC, tsiono wa Orange, tsiono qualité zindji. Wandru waone haya yapvo, rika uhadisi mahadisi owadzadze wawo, awanashe hatru wawo. Wambe, epvanu dje, epvanu nde namna inu atandi, eizo mwandzo rifanye nda zipvi si wandru washe. Ngamfikiri uka waono ye mwanamshe mbushi yaka usekwelebwe ili auni. Baada yapvo, owandru wawo warenge ze intervention zahawo. Tsitsaha mrongozi, sho wakati uka mshashi, ha bahati mbi ndjashinda nahundra mrongozi. Sha leo kapvadjadjo dja mdjeni, au kapvadjadjo dja wandru harumwa omdji wangu, ngami na muo, ngami mnono, nikeka nihudhuria. Surtout, wandru wadja warangaliye harumwa ebwana. Ngapvo raka pvwadzima wenda zawo, ngapvo wendo zawo, ngapvo wadjao. Apvo nge lazimu iyo watukufu riambilane za kweli pvanu. E zalawana ndazi, ba ngapvo izo mwazishiya, ngapvo izo mwatsuzishiya, sha ngapvo izo ya lazimu mzidjuwe, haina mndru wano ebwana. Pvanu ngapvo wandru walo Komori, ngapvo walo hunu, washindo waroha, ngapvo watsoushinda. Ngapvo wapvulwao wadjarilo marengoni ndasi nawo wamenyao. Ngapvo warumilwao, eze qualité zo zontsi piya ziheya. Yapvo ngaridjo uzamba pvanu izo za lazimu zambwa pvanu. Ezitsodjo lazimu zambwa, ngaridjo ulinda zidjiri. Apvo nge yapvo watukufu, ngaridjo upvira mbapvi titi djawabu, une seconde. Ngaridjo upvira mbapvi titi, rimoneseni ya uka ça suffit. Nyi wandru mlo Komori, bo Razida, bo Désiré, bo Abdallah Agwa. Tsiziya, tsama tsina udja pvanu ndje nshindane bo wa Komori, kwatsundjina ndje ndo shindana na wandru. Eni yatsushinda rambuwa harumwa emaha yapvira piya. Ewambo kolindo, ewambo ndrabo ndo, eyarenga miyadi yatsuitimizi ndo, eyala mali ndo, eyahundra faida mbwana inu ndo, eyala hasara ndo. Wakomori waisa ngwadjuwao. Mratsi ya pvaya wanadjamba, ukawo yani kwa kadjanikiwa yafanya sha wenge wa kweli wenge wa ndrabo. Si Wakomori ngaridjuwao, eyaridhulumu ndo, eyarihadaya ndo, eyarambiya ndrabo ndo. Ewanu wa kweli ndo, ngarimdjuwao. Apvo nge apvo mndru asidja djafanya direct pvanu. Adja hamba ngurelezo ukana wala ndasi, wala tsi ndasi, wala ndasi, wala tsi ndasi. Pvanu hata ngapvo wandru walo dawo na wandru washe hawo, wazaliwa wana haramu. Ngwao pvala ngwatsungo pishwa no hila sha, ewe yadja ya tele bi umndru atshi. Izo piya ngapvo wandru wazidjuwa, no watsoda za wafanya makwatsu zidjuwa, no ngwazidjuwa ondro. Wambilwa zo, ngapvo wazionao, ngapvo waishiyao, sha mtsofanya daza. Apvo walo manga, watsungo na kane pvanu mndru hoba nende ndapi. Roha we, wamdjo walomba kana pedju, uba ntsina ushindo liba lotela ina usiku. Apvo nge pvanu mtsirone bo dada ramfili hana Azali, ba ngaridjuwao wedzi, ngaridjuwao wanafiki, ngaridjuwao wendze zindrabo. Ngaridjo uzamba pvanu, e uchanger na changer, rimsamihi, e utsu changer na continuer combat ya kina haramu, ya kishenzi. Apvo nge apvo, izo ndizo rakandza rimwambiyeni, nyi wandru mlo Komori na nyi mlo hunu. Mndru ngwamba ola nge ndasi, we katsi ndasi, we katsi ndasi. Mimi ngamdjuo, eyarihibiya ndo, eyarihadaya ndo, eyaramba ndrabo ndo, eyaritrahise ndo, ewano ndo, eutsuwana ndo. Yapvo, Tsi ndami wamishe, wendji karidjuwao. Apvo nge mdru atsi wana djamba na mdru tahadhari, wola, wola djau, wola djau, wola djau. Ngarimdjuwao ni nyontsi pia. Eka mwambonga mridjuwao. Apvo namwambe uka ngamridjuwao. Basi pvatsu ngarimdjuwao. Sha iyo, apvasa inu, izo kezi ya rafilisha. Wange bo Désiré, eka ngawe na ndrongo zo fanya. Ndawe na wandru. Na mwende mwarele, bwe na mwende mwafanye shima bani hanyu wala warumwe ze ntsi. Sha mdru atsi wana djarambia kana mimi, tsifanya djau ba ngaridjuwao. Eka uyero amba hindru wandru ngwadjo uzamba, eka kudja yero wandru ngwadjo uze ngaridjuwao. Uka uyero wa kudja yero. Ngaridjuwao uka hamba ngodjo finaliser kuna finaliser. Ngaridjuwao uka hamba ngo wanu kutsuwana. Apvo nge mdru atsi wana djadu fanya direct za ndini. Karitsu mlindani nyo mdru rifanya direct. Ngarimlindao ni mfanye shima bani hanyu walo sur terrain. Ba mimi eka Azali hadja sur terrain, mi urenga gari tsirwa tsende tsitwa gazi, au tsire mwalamanda, au tsifanya ina zo fanyiwa, sha mi tsiro djaba ne djana ba, ola na mtahadhari, ola na mtahadhari, na mtahadhari djao. Izo nde zilo ramwambia. E ilo damadali ba pvasa la tsuyele, waka, ngamwano bwana. Wahina wakati wadja occasion. Ibidi rambie mlo kana ziya, iyo ndo wakati ambao, ola mtahadhari, ola djao, mi ngamina niveau, ntsina niveau, ntsina niveau. Tsimwambia ni mongoni mwa ze ndrongo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yandzize Komori inu. Eze ndrongo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yandzize Komori, ndapvo mramada wa soma bambe senge wasomo, ntsu ya wadjo djiona, djibu ya kauna mdru kadja soma hindru, ngutso djiona kaka pvatsi hamada. Mimi ntsina udo ndjia tartibu. Tsi fonse pvanu ngamwendo, ke wadja PD apvo, au wadja le CPN, au wadja fahava, le djeli na magenso. Apvo, ngena baki, amtsudjo amba nge baki udo firwa pvo. Baki udo firwa pvo, no, namba hindru. Sha mbe keze djana pvakana ni djema bani hanyu waoneze tsi pia hata Bushini. Ebo dabala madzi wono ndo pvile nda Bushini. Apvo nge udjo ndjia pvanu, andjia na imitso mnyongowa. Udjo we hapvanu mitso mnyongowa. Mi tsi PD, de mani ya ntso udja. Baki we, udo firwa pvo. Hata inandzi yaho irohe ile mbele. Udo pvale na kandzana mbe, bo Désiré randzilo lo utsidje pvanu. Haina mdru yapvo ngwane bwana na wane, au mdase msentoma. Ba izo mwatsuambilwa. Mengoni mwa ze alama za mnafiki. Ndo amba nungu ka ngudjo fanya ke kafanya. Mimi Fakhari, juzi Azali amba ngudjo swalize hunu. Owanama wadja, éveillé ni mdru amba karina udjo hwenda, tsidjo fungwa, tsidjo fanya djau. Tsidjo kandza djo shinda wamishi, au kawa djo ndenga wantre zikabaya, wantre minoti, au wanifunge yapvo, au waniuwe yapvo, waka wendji. Sha, tsiono kana kairi nende, ba mdjo ona hayo hamba ukana Azali kuna uswaliza pvanu, yadja swalize la Courneuve. Halafu, Mnyezi Mungu akaudjaanlia wanasho hangu, le biala madam badi antina wao, tsele tsi wahundru yapvo, rizi Azali kadjadja, omsirini. Apvo, iyo nde mbapvi nakandza nwambie bo Désiré, eka kuna ushinda, so pareni. Hau wambe mbapvi zangu, utsidja wanu djo urambia kana wewe ngawe Azali, au kutsi Azali, hau olange Azali, au katsi Azali. Na msentoma basi sika tusa mambo. Yapvo, ntsu mdatsi yapvo nyo wararu basi. Ntsu mdatsi nyo wararu basi. E mahala ntsuka udja nindjie, ndo wandru wahe e bwana inu walo Komori. Na mwishiye, wandru wabaka wadjo uziya ze voti watsuziya, warinika miadi ya uka, ngaridjo ufa ze damu zahatru ne djau djau, na wadjo ukana waraba ndrabo, ne ze ndrabo izo izo ngizo hama alama za wanafiki. Parce que ngaridjo ufa na mdje, ngaridjo ufanya suku kadha le 9, ngaridjo ufanya djau, wandru kwadjenda apvo niya, anika wa Komori miadi, ratsuona uka hende afungwa wa ulwawa, apvo araba ndrabo apvo uwo unafiki. Owamba ngari ndo harumwa vote kari bo hangari djo uwana ngedjo fesa nkule watsufanya, waraba ndrabo apvo wanafiki, na mnambi, yapvo tsi ndjia ndro, tsi ndjia nayi, ndredje idingoni. Yapvo tsi ndjia ndro, au tsi ndjia nayi. Owandru wamba, ngaridjo Farantsi, ngedjo kata zifanyishihe, watsufanya. Omna shaza watsuo, yani sabwele dzina linu bo watsuo stehi mbarongo. Enda babo lelo, ni mbanguwe, ni mre ihwa, ni mretsi. Na mnambiye bo watukufu. Ba auliya ushaitwani tsawa wapula wadjo wamenye direct. Sha ntsu mdzima na kentsi ya wado ishiye za haki. Halafu ekenda parisa wana ba PD iho wampashiya izo za he. Kengene nyandza mbengu djo stamili izo za. Na mnambi, nyi wandru mwarinika miadi uka ngamdjo ziya ze voti, kapvatsi rongo nyango wa maumenya. Mwatsuziziya. Mwatsuziziya. Mwambia wandru ukana ngamdjo usa mwabareni. Mwatsuzifanya. Yapvo, mwambia wandru ukana usiku kadha. Ngaridjo uone hamahala kadha mwatsuzifanya. Apvo iyo ngindji harumwa hadithi ya ukana: إن من علامات المنافق ثلاثة، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Eka arenge miadi, eka itimizi. Mani banga mdru tsuko nipara pvanu, mba direct idjo kandja shonga nimwambie ukana ngami en direct. Une seconde, s'il vous plaît. Ngami en direct pvanu, ha? Ouais. Hayizo watukufu. Bo, udawe uparo Abdu Shakuru wa Hamada Usufa. Ndaza wishiliye bo urisa mndru bani yaho, udja udorongowa kila be namna iyo. Atso ula baba hunu ngasina zindrongo zahatru. Urentsi ufanye djo wana nyuhuda ze wishiza mbwa weke kutishia wande wangale filmu za porno, udjuwe namna udjoka udo, ke uparisi wabo, ngwadjo uvurizi wazo. Ziya urentsi ula ba, wanu ngasi harumwa ndrongo za ukana wandru wa ulwa, wahafa, wandru wafungwa, wandru watolwa muhazini, wandru wafa mubarini, kapvatsi madji, kapvatsi mweja, halafu nda mangena mdje hunu, bo nda bala matsi. Ba mi una izo ndo piya kaminizo. Urentsi wona hubuliya, bantsu djo watu, wandru hulumba paraka, hulumba kremu, ubaha, ishele, ka, ngo, ka, ema bangusi. Kwezo ndizo ndrongo zilo yo mndredo. Hayizo. Tsikandza nambe pvanu yokana, yapvo, ntsuba ko ba Désiré, na Abdallah, gwa, na Razida. Emahala nendo nabaki pvanu. Hata nanyi mlo Komori. Mndilika miadi, ya ukana, ngamdjo uziye ze voti, ngamdjo ka ufinalize, shababi mkombozi, mdzadze mwendza irumbi, wandru kadha, nyo de l'opposition, de, dawini, sente, wandru wawontsi piya. Warenge miadi, Abu Rashkati ngamdjo hurenga shahi marandzi. Warenge miadi ya uka, ngaridjo kufa pvanu riziye ze voti. Bahi wende hata mpanga, wapanga groupe wa Komori. Ya ukana anti-élection. Wao hama, wakama farouche. Anti-élection. Basi, kabla raha ze voti zidjadja, riye wafikiana uka ngaridjo usa le 9. Le 9 idja, wabaze telefoni, watrahisi wa Komori kapvatsi yasi hata lelo. Halafu, warenge watsu wamba kana karina amini wala karina amini wala. Emi, imi bona ala mdrumshe nadja na muhundra alo susu mbelele, yalo djaya. Ekati mba twalaka, madjana matsanu, tsamba eda kaze duka. Winga mumtsahu nde tsena, ba inge, ende ya ulo mndru ayitowa ayilatsa, ayipvuwa ayilatsa. Ena mi nadja na mndru amba ngware detu, nike amatsu mwana. Sha, mwamba, kamtsuenda harumwa voti na mndru tso wenda, wende wahafe wanda tseze mali zahao, ematswi yao. Haya. Kamdjenda wanu ngwaendao. Na mwende mwahafe ba izo mwanambiya wa Komori kwa ngamtsuka ufanya, kamdjafanya, mreti. Amwingi ya tsikandza nimwambiyeni pvanu bo watukufu ya ukana. Tsi ndo amba ngwaenda harumwa voti, tsi ndo amba kwatsuenda, mtrahisi wa Komori na izo alama za wanafiki. Sha pvanu ngapvo djindwa djila siha. Au ka mndru amba ngwenda harumwa voti, karutsu hamini we mnafiki. Wamba kwatsuenda rirudi rende rwahimi, ngarutsungo waona harumwa mafoto, ndaona wala waribu, warifunga, waribu, uhana wo selfie na utseha, ndaona wo. Na apvo si riwanona ora beze mali. Engeri pariswa wadjo ripozitswa. Nge apvo ngamndru kwa mapesa nani ke mndru yambe nguwano daye na mndru. Woko nge aniparisa djo nipasha itswa. Ni ngati olio ya umpasha itswa apvo yamparisa sha ngurongo mafoto ndami naye, yado siswa harumwa ze réseaux. Eyo wandru wamba karutsuenda harumwa voti. Nge yapvo karutsu proposer zindru atsi. Owamba ngwendo harumwa voti. Wambe ke wapvo. Ngwadjo wana. Ezi nuko denda zizo, inu dini mdjoka wana. Yapvo na mdjuwe kana mritrahise nyi wanafiki. Nyontsi. Awo nyontsi nyi wanafiki. Ha, narambila ndeza kweli. Allah ike ndjo amba ntsu amba ruko ntsi djo hufa. Ayo kamdjo hufa. Wa Misri wamba keda keda ana mayiti. Hayina namna idjo kaya mipinda. Keda keda ana mayiti. Ana amilei. Bahi yapvo tsika djani mwambiyeni pvanu. Neke pvanu mbeze haraka mbeshu wananyanyi wazishiyo, wadjomba hao, no wana hao, no ize groupe izo piya wazidjuwe pvanu. Yapvo wala wakamba kwatsuandza voti. Yapvo basi. Apvo izo ndapvo. Ngamfanyiliya wazali hazi. Mumbuliya, kamtsuendza voti, kamtsusisa, za, kamtsuta mndru, kamtsuuwa, kamtsu, basi. Bahi wala wamba ngwaendao, wakaenda warudi wamwentsi, na mtulile mkentsi pvanu, ba msa mhondro ze voti na mrenge ze manda za saya. Hauwe mapesa wanikiwa. Sha mimi ndjadjokana mapesa nidjokana wallahi ntsina mndru. Oseni ntsina mndru, okuru ntsina, jeshi ntsina, wa masantsweri wa za kweli, ngamrengo zi madjana matsanu nda harumwa voti. Na pvala ngawe na mali na indi. Na mwambe ke ya Azali hende ahibi, amwibiya, na djarenge amnika, ni pvapvo arudi adja mwambiya nimfanye shao. Yapvo nganyi yapvo kwezi. Na pvanu mbeshe ya, ele tengwe waridunge pvanu, weshiyeza kweli. Watru ndopvi, watru ndopvi. O wahanyu wawontsi piya wanafiki. Sira mndru amtsuka utsawa ni mndru yatsa nambiye ukana. Ngatsuka uwana na wapve hadja, na wapve hadja, wandru wapve, wandru ndo wazesi wale wasi, halafu ntsu wapve ni ndo waona ukantsi da ona ngwatsi haona wandru wala umlole nyina umtsi hawa oni parisa wadjo mtondo. Ndo pviya tsolenga foto da ina juge ya wa mndru wa seni, au mndru wa wakuru, au jeshi, Komori yapvo. Eze mbwa izo. Ndo pviya tsolenga foto da ina wana haramu wao. Apvo nge apvo tsikandza nimwambiyeni hindri. Alaikum salam, fundi Mbaye. Zana kandza nimwambiyeni pvanu. Rwamba ngwandro harumwa voti rwamba kwatsuhenda. Mfanya unafiki. Kamdja pvanu na mndru amwambiyani. Apvo ngamkorijeo ze erreur zahanyu. Parce que sisi, rikoza riremwa lamanda, ngapvo wafungwa, ngapvo walapiziwa, ngapvo izo zontsi piya, ritowa mali. Kotwambe mala, izo zontsi piya. Karitsudjuwa udja harumwa entsi yahatru. Ba, enyinyi mwamba nganyi harumwa entsi yahanyu. Muuliliwa kamtsina madji, kamtsina mwenje, mfungwa, mboha voti, mfungiwa, wananyu, wafutuko fumu barini. Ngeze mali zahanyu, watsungo kufanya izo wandzao. Halafu mwe ngamdjo wana, ngamdjo uziya voti, ngedjo fesa nkule, kamtsina mwafanya. Wala pvao wamba ngwandro harumwa voti robo, ngedjo fesa nkule, kapvatsina kwafanya. Ngapvo ngamwandzo ikende. E wanu wanafiki, utsi wanafiki, namwambe bo Wakomori wadodjidjuwa. Namwambe, e wanu wanafiki piya, hauwantsi wanafiki. Kilo kamtsuka mdru acha heya, ngwa hindri. Raho mwinyi wende harumwa ze voti ra nyi watsu wenda nyi wanafiki, mrifanya unafiki. Apvo ngandzao mtowe. Ulamba mfinalize na mprépare bati yale apvo mtsuka fanya djala, fuka mtsuka mdru, epvanu nopvia mredjezani tsena, harumwa, wani tsi ndari mdru wazani nyontsi. Epvanu mredjeze conférence tsena. Epvanu mredjeze harumwa conférence tsena. Mwambe ngamdjo uziya voti, mwambe ngamdjo usalo nefu, mwambe ngamdjo fanya djau, mwambe zeda musanyu, kazidjo utiha, kamwambe paka mpakana. Halafu kamdjazifanya. Wanu wamba ngarendao, una siro boha, kana ukubali safara lelo, kapvadjo fesa nkule mwende mboha kamtsina ndrongo mwafanya. Halafu mwende mdaza, mbuliye. Nyi mwamba kamtsuhenda, ba ngamwandzo Azali yalelese. Djau. Pvayo wanu wamba ngwendao, wende waka uhantsi Azali tsena kirasmi ukabaki. Yapvo ka, ndapvo mtsu, kamna una mndru amwambia neza kweli. Sha pvo wanu mndru ambia unafiki, au kemi ya dimwarini ka kamdja, وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وإن من علامات المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Nane ikanikwa miadi. Ikanika mndru miadi, kadja paro itimizi. Apvo nge mndru nika miadi, kamdja timizi. Rwamba ngwadjo usalo nefu, ngwadjo uziya voti kamtsi, mtrahiso wa Komori, mwadayi wa Komori. Nyinyi mwamba ngamdjo harumwa voti mwoboha. Apvo nge lazima mfanye ndrongo ikanyi wanadamu. Apvo nge yapvo, ranyi, rawe bwe Désiré, rawe bwe Abdallah Agwa, rawe bwe Razida, na mnishile pvanu nimwambiyeni pvanu. Mndru asidje pvanu adje arambie ukana, mimi wewe djau, mi ntsu amini, wewe unikwa djau, wewe ngawe djau, wewe ngawe gozibi, wewe ngawe le djambi, wewe kutsi, wewe djau. Sisi ngaridjuwao, warililiya mali, ngaridjuwao, warihadaya, ngaridjuwao, wabweze ndrabo, ngaridjuwao, wawanao, ngaridjuwao, watsowana. Apvo nge mtsi mdru teta. Sisi rika ulinda mfanye djema bani hanyu walo harumwa zentsi, walo sur terrain. Be nga Azali ubaki hunu, atsidjo katsa tsifu, awadjo kaisa hafu. Nge ngubaki hunu kari mmonao. Nge apvo na ndzilelo, pvatsidje mndru wanyu wandru mlo Komori. Pvatsidje mndru pvanu ra ndzilelo, ndje mndru erifanyisa cinéma, ya ukana ngamdjo mfanye conférence. Pvatsidje mndru pvanu mabani hanyu mwaona, hata wandru washe. Hata mna mwanamshe mbushini woda, tsikamba kapvabuha mndru mme pvala fanye dje mna mwanamshe mbushini woda. Lilabwe. Lilabwe mna mwanamshe mbushini, swala ndja harumwa tarehi. Eba ndi kamtshindi urabwe, nenyi wanu mko urabwe mpwa zidja vuna nazi, kamtsushindo urabwe mapaswa gari. Kamtsushindo urabwe harumwa madjilisi mapaswa mdzima shaitswa apvo. Mwenzanyu. Au wanu muhobole baba wapia utsotwa kile mwere mwa zindru. Kapvatsi ushindo azingarabwe yapvo apaswa mdzima, toko wapvo. Wandru watsungo udjenda. Kena mbaki pvo. Mbaki pvo kwa kutsupvirana na mndru kano mbili. Rezembe, ha, rezembe ngotsoro ha, we ya rede ha mndru mshe. Kutsupvirana na mndru kana we mndru mme shudja, utokana ngudjo sisadza. Ngetse wada, man, we, pvanu sisi katu, na mdecha. Wandru wasonele ha makokopi. Wandru. Wasonele ha makoko. Nge na mbuliye. Mwende makesa. Djwana mapete na merci bien, basi mdase. Mda meroko. Ewi ndo pitsi chila ni yatsi chila ndo biba. Tawe mwanamshe, kawe mwanamshe, baba mndru katsudjuwa, utawe, hari utsi, wana wandru, warongoa, waruma, rongoza, kindru ume djonji. Eba ni mndru maho katsi yapvo, wara, wakutsina mba mndru yapvo ya chahuzi. Eda ngale mwana, uda nga ukaze mba indru yale, mndru maho yatsi yale, bo utawe, bo, shile. Salam taki. Wodi yo nakandza nimwambiyeni, apvo na ndzilelo pvatsidje mndru ana djarambia wala nge djau, basi sisi wa Komori. Au sisi mafundi. Ngaridjuwao warilile mapesa hatru. Ngaridjuwao warihadaya. Ngaridjuwao waritrahise. Ngaridjuwao wanafiki. Ngaridjuwao warinika miadi watsutimizi. Apvo nge mndru atsi wana djado dje vante uka mimi, mpaka mpakani, mpaka mpakani. Yontsi pia mrihadaya, Azali ampashiyani, amnyaliyani, amkakiyani. Basi kapvatsi ndrongo mdasa, basi ngumuliliyoni, ngumfungoni, ngumhibiyoni, ngummenyeleni ze swala, ngudjo zina mwahanyu, ngurengo ze mali zahanyu, pashiya, inda itembe, wana hetsa, warenge ngwadjero, ze ndrongo zontsi piya. Nge apvo nde mdjo kantsa, kamtsatsa mabili za kole. Kapvatsi wono haya. Kapvatsi wono haya. Mna mzade, na susu anja apvasa, maskini. Kadjaone mna mwana mshe bani haya kawaniliya o wana. Apvo nge apvo upande uwo, risa rikaza kifu yapvo. Haya, ndo walo hunu. Ndo walo hunu. Lelo tsi mwenesani pvanu ya uka usiku wa lelo. Tsi filme pvanu. Tsa wanu. Ndjawa hina nikwa narongowa. Sha tsamba ngena munilinde. Tsamba ngena munilinde. Na mwone video yaho o wanashe hatru usiku wa lelo waka hunu Paris. Tsaini wanu. Tsa wanu wanu ngamwonao. Sha udu wa tabiha, waono uka ngwa tabiha, uhadisi, hadisi, hadisi. Na ongela. Waudu wanashe hatru lelo hunu Paris. Hauka wasioneza. Ha wakati izo fundi wangu Waziri Shaher Ben Said Masudi yazamba. Hanyu. Ila Point d'Or ya وفقنا لما تحب وترضى. من أراد بنا خيرا فأجل الخير عنه، ومن أراد بنا شرا فدمر أعداءنا. دمر أعداءنا. Namwone watukufu raka pvadzima pvanu lelo. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nari hindeni heze le djimbo la twaifa. Liwonese ukaya pvanu ngasi harimwa Komoro. Beramu isipepeza, inali ukombozi pia. Sawa, unamwone owandru wa Komoria. Tasibabu ya hedini, bo ya tanga ya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya humedza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima. Wasi wa Namwone omadhwamana wao pia. Dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarendeya, Mola nde yarisaidiya. Owandru wanu pia ritsanganyiha lelo Paris, watukufu. Shahir Ben Masoud, Shafiu Ben Sharaf, Ashraf Said Hashim, Ministre Swamadu, no wadunga apvo wontsi pia wadjaza apvo. Tsikandza nirongowe, wakati uka mshashi, tsilawa no use suala, fundi wangu, fundi Kombo ngawe yapvo. Niwambie ukana, e unu kamredao dje pvanu, apvo tsisa tsiswarifu wala walo hula. Fundi Kombo ngo, e apvo tsiwa swarifu ndo walo hula, undja swarifu ndo. E tsindjiya nayi harumwa walo Komori, au tsindjiya ndo. Ridjwa undjiyo walo hunu. Mrabi kwezi watukufu. Halafu, nge lazimu iyo, wanadamu wanu, walo Farantsa pvanu, waone haya dingo si ba ngasina maha minane. Ridjo kana sina bahati mbi. Sina bahati mbi ya uka Komori, e ukozo, e uhibiwa, e udhulumishiho, owandru wawo wontsi pia. Wadaza ngwalindao e diaspora, iwaloze, iwadzihe, iwasomese, iwawashiye, iwavaze, iwawaniliye, ifanye zo ndrongo zontsi pia. Ha bahati mbi, iyo nde namna ndo walo Komori walindao. Sha pvo tsi ndo ka kwatsu shindo fanya no, wene ngahimwe tsena otira mapoto no tse hadaona wala wariuwa, warihibiye, wafanye zo ndrongo zontsi pia. Hayizo watukufu, rikandza rimwambiyeni ya ukana, e pvanu Farantsa ngamrendao. Lile ikaulu la kweli. E Farantsa ngamrendao. Namrambiye. Namrambiye hazi mwaifanya mtowe bila. Bo SMS, bo Shafiu, bo Jimmy, bo Tosha, bo Shahiri, bo Ashira. Enga mfanyao, bo Mamadu, bo Hassan Hamadi. Namrambiye e plan ya kweli mwaifanya. Randzi pvala hata pvanu. Rambiyo o wadjo mlindani. E makoko no wabaye wadjo mlindani. Rambe kana na mturuko walo hunu, na mwatole maswadaka. Na mwatole maswadaka, owalo hunu. Parce que owalo hunu, enga mwanao, au kamtsuwana. Enga mwanao hau kamtsuwana. Eze ndrongoo mwazifanya hindri harumwa maha minane. Mi ama ntsu djandza nike président. Kairi mimi rahanola, kairi mimi rahanola. Ansamba mtsuka uka président. Basi. Basi. Yo tsi bwana. Yo nde mana nakandza nirongowe muhimu. Yo nde mana nakandza nirongowe muhimu. Apvo mwana matso ishujaa watwaniya. Adjwandza yarongowe mbapvi pvanu na nimrenge randzi ngendjeri mtimizizeni. Woyi mengoni mwa mashujaa. Andzo usiku ila yahe le 9. Yadwa, wandru wamba ngwasuze voti, woyi mengoni mwa wandru na wapvuwa wase Komori, wasihe Moroni, juzi tsena asi Moroni. Mumwono, wakati ya parisa Idirisa, sha ndjamba 20 sur 20. Au kaba hetsi kaulinda uka ngupaso Idirisa, she itswa bala ridjokana, au mowe embapvi ya ndjo bala waniri reke. Amumretsi ba, ngoneso uka kadjalelwa, kadjahundra mndru. Amdo mwambia no ana hadisi wa Miswiri tsao lelo ke mndru aparisa mndru mshe amanduwo. Umwono wa shanje, mndru mshe ngutambi, sho bana mndru mshe, mndru mshe. Ngudje paso itso mndru aba, ula. Wazalwa tatimizi maha mengo miraru, maha mengo mine. Baba yena mdzadze kwadja shinda umlele, halafu ngwandzo djo umlele, harumwa ntsu mbili umshashe. Weza umse kwende za ho hao, uta kipaso sha itswa. Awike mndru amanduwo. Yamba yasoma hata wasi daraja badi katsidjwa djema, katsidjwa raisi, katsidjwa djangu djo Facebook, kabidja djo kabidja djo mlele, ndo mbuke, kena mndru mme, kena mwana mma, kena mdjomba, haya, dja kuro, kena mna, uko katsone maberi. Amunge ya. E mwana ma, e mari rili mpare, Abu Rashkat. Tsayo, nge Komori, embare zo tsiyo ketsu kirundjia. Hayizo watukufu. Nyi mlo Farantsa pvanu. Nyi mlo Farantsa pvanu. Nge lazimu yo mdjuwe ya ukana. Pvanu pvanyu mtsindzi twamayo waluhula. Hauka mdja Farantsa pvanu ndrongoo mlo nayo. Hayina usiku mtsuko changer madzina. Leo CNT, leo Front Commun, leo Uni, leo Union de l'Opposition, leo Tchao, leo Ita, leo Tchao, ngamtsuko changer madzina basi. Leo Roko, leo. Hayina usiku mtsuko changer madzina. Si karitsusaha madzina ya changer. Si ngarandzao riwafikiane. Ngarisao Komori, rende rahafe, au ritowe mshenzi woyi. Mimi ngamuamini. Wallahi indji. Amdjusubiti nambe 80, 90%, Azali ngudjo tawara redjasa Komori bo Ashirafi, bo Mamadu, bo SMS, bo Shafuwa Ben Sharafa, bo Elarifu, bo Hassan Hamad, kela amba kariso Komori, wallahi midji yahatru ne mabavu yahatru, amumlapviyo na Mwenyezi Mungu. Eke 90%, ngamiyelewo ka Azali ngudjo tawara yeno washenzi wao, raredja waswili Komori. Wallahi l'adhwim. Apvo nge apvo watukufu. Mabe mwananyasi Abu Rashkat ya mana nandzo nimrenge, we shujaa, watwaniya, ha roho hao, moho roho ende kado mbili, ile nde atsaha wana haramu wanu, kadja waparisa. Ende harumwa manif na izo ntsi pia kadja shindo parisa. Na mumbe tsi wo tsi jirani ya ba mumbe ya twa mumbe ba ya mtsatsa ike kwa tsatsina wambo. Ya kama zo ike jile mdjuka u. Kama zo ike jile mdjuka u mregle. Na mumbe tsi. Hayizo watukufu, nyi wandru mlo Farantsa pvanu. Mndru atsambe ifo ritsanganyihe ridjo kadja ifo ritsanganyihe. Iyo nde ndjema. Ah, pvanu wariri partout bo Désiré. Nde namna iyo pvanu riri partout. Ematsi riri partout bo mnyao. Rowalo hunu, rowalo iho. Sha sisi hunu. Karidjara partout hauka ngaruno ba inu ili ngaruno madji, ngaruno zo ndrongo zahatru rizandzao. Sha tsi ndanyi. Mani pare mwananyasi woyi mumone. Kenge namba kereti, au nge namba mwenje, ba hama mwenje urengwa iyo tsi bure. Yapvo. Aibidi ndji, namna nona. Katsudjibu. Salamtak. Nari continuer ezi habari za muhimu rakandza rimwambieni pvanu leo. Kapvanu emani ya rienshiyo harumwa mavwara, ndapvo kanu wa Komori kwatsusubuti wambilwe za kweli. Haina mndru yadjokana pvala tsi promettre, ndrongo ndja respecte. Pvala tsirenge miadi ndja i respecte. Pvala tsifanya conférence, tsamba ngandjofanya dja mtsina hata madzina fanya. Yapvo ntsidje tsena tsiredjei ndja nene nadjwambiwa Komori djau ba wesa waelewa. Zo ndizo nandzo wa Komori wazelewe, watukufu. Haizo, ngaridjo mwambiani pvanu ya ukana. Nge lazimu yo, owandru walo manga pvanu wadjuwe ya ukana, waorandzo ri wadailiye, oulaba nguwo mwindji, au waorandzo ri wadailiye, waliswa malala, kwatsudjitarumu, kwatsudjina mdza izo wambao, nizo warendao, waorandzo ri wadailiye, kwatsuyelewa watwani ya hindri, kwatsuyelewa uhuru hindri, kwatsuyelewa mndru wadhulumu ndopvi, sha warudi wakauhanga wampishi yao, no mdini yao, ya waulilia, wafungia, na pvo wakaulila, ukawe ya ulao, ya dziwa neze nguo, ya fanya djo, ya fanya djo. Halafu pvasa wende ngwampishi yao, wo para, wamenyele ze djumwa, wamenyele ze swala, haina mahala pvalo shuhuli ngozifanywa, wambwa na mtsora mbakiyo, na mmonese. Na mfanye dje mdzadze ola mrebwe. Ba ngapvo tamba ngapvo kipu za mpira za Komori. Owandru waro mpira Komori, wanawashe wamba waro mpira, wakapvatsi djushinda se kwabwe. Au yada biyo atawa. Sha kapvatsi. Kapvatsi. Yapvo, izo radjwandza rambe pvanu. Namkera dhibo mtukufu Ashirafi Mohamed Ali Swalihi, Shafi wa bin Sharafa, Docteur Jimmy, Maître Al-Arifu, Député Tosha, Shahid Ben Massoud, waziri mzamani, Gouverneur Hassan Hamadi, nyontsi pia namdjuhe, riwafikiane pvanu pvanu ba urisa. Hauka opposant mdzima ya hundra, ya percer ya trawa, ba yuwo mdafana ko uti yapvo ntsi dju yapvo. Sasa nganyi pvanu, tsi uheya harumwa mba télé yangaliwa no wandru wa ili mwambeza ndrongo za mradi. Tsi utsaha mndru ya mkopesheni mapesa pvanu mwende mwampwashe hitswa. Tsi ushinda mbe hindru sha la riali wandru wasoma pvareni, sheni mbo tsamba katsina parti, ngaridjo kanda harumwa vote sha mundjile ze mali zahanyu. Marahaba mendji bwana El Paso. Pvanu, djana tsilole hata tsamba ukana. Tsilole hata tsamba ukana pvanu, ka Mnyezi Mungu ariwaswilisha ngedjo lazimu wado ka service. Tsunaliya uhusu militaire, mndru atsitsodjuha ngena 15 ans, ngudje, ananene nado meya, ananene nado tselwa, ananene nado firwa, dje zidjiriyo. Wandru warende hawa mezi pia. Ono mndru abala telefoni, pvala amba ye journaliste, katsuona karuwafikiana, sha ngurudi yambe, bwana waziri mtukufu mdjamalifu, izo zilo mwadaho. Ngo, alo, lo hanyu, weshimedjwa. Narishile ola mtukufu batso inguri parwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwananyasi mtukufu, Abu Rashkat. Salamu alaikum, mze. Abu Zihali, abu swi. Sawa, alhamdulillah. Abu Rashkati, mwanama mtukufu, ndo uka lelo, ngasina sujet muhimu pvanu, hauka wadzadze hatru wadja hunu Paris lelo, wapare madhwamana wa siasa, ridja rika uhadisi. Ngariwono haya, pvo yaka entsi yahatru, si hwamba si wa Komori, si mawatwaniya. Na haramu wadja renge ntsi iyo nguwo wananyanyu wo hifa, no fungo wasaya, no watowa mo hazini, wasaya wapvuliliwa warenge owananyanyu ne mabani hanyu watsungo uwafira, wasawa, watsungo utselwa. Haina riali yandjiya pvo mna haramu wo ingutso irenga yeyo, irenga mvio, epashiya, enda esterehi, daino wedzi wanu. Wandru wawo kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi ndrongo, haina usiku watsuko parisa wandru wa ulawa. Wadzadze walo iho no wanawashe walo iho, warengwa kwatsungo utafanyiwa mo biro, worudi wo mpishiya no mziniya. Ngariziwonao, omidjini piya. Zitwabiya izo juzi riono ze ntsi piya. Zidjiri Miswiri, zidjiri Tunisie, zidjiri Yemen, zidjiri Libye, zidjiri Soudan, zidjiri Guinée, zidjiri Tchad, zidjiri Burkina Faso, zidjiri hayina pvahanu. Halafu idja wo msizani, Bushini zidja zidjiri juzi, ngariwono zadjiri Maroc, Côte d'Ivoire wadjuha. Epvanu nyi wa Komori, epvanu mhundrwa ni dazi nyi wandru mlo Komori. Apvo ntsi tswamba ndawe, au ndo udja, sha, enyi wandru mlo Komori. Epvanu mhundrwa ni dazi. Epvanu ngamtsuyelewa ya uka, wo mna ntsi mtiti. Ngapvo tabu ya madji, ngapvo tabu ya mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi mahakama. Kamtsuyelewa uka wananyanyu wafungwa, wananyanyu watolwa mhazini, wananyanyu waulwa wafu. Ngwafo mo baharini. Kapvatsi mwahisi waka mdzima wa ili wa raru, wamba bahi lo nge fo sankule. Sha mbaki namna iyo mdo dja pvanu ni mdo dja amba mnyanya. Yapvo, watukufu, namdjoka namdi décevé. Eza pvili, imantimisi, imantimisi. Eza pvili ngapvo mafitsi ya voti yakaziwa. Ibidi wandru walihu watsanganyihe wambe hunyi madzi, daoni ze voti. Sha, wala wakaushiya wamba ngwaendao, hama de maadui pvahe wala wendao, nge apvo ngarifanyao. Wanu wamba kwatsuhenda, wamba ngwadjo uziya kwatsina ndrongo wafanya. Wala wamba ngwaendao, eke wapvo hakwana ukubali kwatsina ndrongo wafanya. He apvo mndru kana pvo kana, wanu wanafiki wontsi piya, montsi. E Bushini mwaona mndru mshe hama ndo nda yakaufanya zila, enyi wanaume mdjihisi dje, au kasi si hunu, waka wandru wendji, wamba Azali ngudjo hudja, wamba kwatsu hudja sha tsidjitowa fidiya, tsende, tsihundru ngapvo mbapvi za wandru hadja. Yapvo, ngamfikiriyo dje, apvasa eze débat zadja zakaziwa, Désiré djau, Abdallah djau, Razida djau, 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 djau. Eba, reka nganyi harumwa parti, reka muyero mapesa, reka kamdjaelewa. E ulo dzihoni wo ubo, eba kayidjadja wakati ya uka owandru watsungo ulwa wahifa iho watso udjulwa, kapvatsi yadjoshinda paswa gari, au yatra mndru, au yatsambaza mndru she hitswa. Harumwa ze madjilisi, harumwa ze nkumbi, harumwa ze soirée, harumwa dja mwadjo kama mndru kadha. Sha ndo udja pvanu basi wandru watso kantsi. E unu tsi upvwete, e unu tsi ufenya. Hau pvanu mliswa malalao, nyontsi piya mlele wa makawakibu. Kapvatsi usubita fanya ndrongo ba hunu, ngapvo wandru wafungwa, ngapvo wandru waremwa lamanda, ngapvo wandru wa ndja, ngapvo wandru wakoza, ngapvo wandru wa kapvatsi ndrongo zatsunda wandru pvanu. Apvo ndapvo ritso mwona, sha ngamdjuwa ke yo irika umwona hunu, ridjo karifu bayi, na hunu izo randzao ngariziparisa, alhamdulillahi wa shukr. Sha ridjo handza ze ndrongo riziona hunu rizione iyo. Engo noje, etsika ireke msintroma, mdaza apvo tsi ndizo basi, sha ngaridjo rudo mwona nina mafoto da nyina, wala wana haramu. Wambohani ze voti, wamuwani, wamfungani, wamhibiyaoni, mtsona ndrongo, ndudi mndru wapishiya, ridudu mwona na harumwa madjilisi. E unu tsi una haramu unu mfanyao. E unu tsi ushenzi, e unu tsi unafiki. Endelea mwanama mtukufu, bawe mtukufu, haizo arenda. Sha ngamulapviyo, enge pvala mimi tsika pvahanu, mndru wa madola, emna mshenzi yola, osiku ila pvo Place de l'Indépendance, tsidjo ndja harumwa etarehi. Sha haina sha ndjo ngalawane, eke ula wandru wale we mbasi, ya upanga nyile kudja Parisa. Bayi uparisa bwere, au ntsehela, nditso itronga lawane. Bayi ola ikabidi ke mumpaswa sha itswa pvala, mmene mndru arenge gari ya umoto ya trawe. Ende ya msiri ni he ya do wala la enda. Sha ula mna haramu yaka ulazimike mumpaswa sha itswa pvala djabe. E ya pvala, ya pvala. Na wadjo kwele jeshi, wana para le jeshi liso pare nipi. Inga mdaza wena mneno atandibo, mwanama mtukufu, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya ndani, nuhushukuriya, nimshukuriya ni diaspora ya Komori, kayao, ze juhudi kao, mzifanyao, kaka mtunza, kamtusi, ya kubuchashi. Epvanu, wandru kwana kudjuwa huona, wandru kwana kudjuwa huona, insegonde, mbapvi, emtukufu rongoa. Ah, non, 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 non. Ok, ok, apvo rongoa. Ok, rongoza. Kawasi tabu mtu, de mana na uzisa. Aho, ngamwaniyo, amwaniyo ukaya, nyi diaspora kamdjo zingara fungu chashi. Watukufu mlo yapvo tsi uhara, ukaya apvo ngamdro kamera, au tsi uhara, wo tsi uhara. Sha ngamdjo ka ngasi harumwa ntsi ya nkondro. E voilà, tsi bahi nkondro yangiza, e voilà. Apvo mfanya appel vidéo, ra kamdjafanya, kamna kauniona. Sha, tsikandza nidjire ukaya, nyi diaspora ya Komori, mzingara fungu chashi par rapport yahe wandru walio hunu. Ukaya, nyi mlio yiho, nyi ngamtsungu amba ukaya mfanye za hali. Kama mfanye za hanyu, mfanya embapvi za manifestation ikayao, ndo mumbi wao. Isha wo walo hunu, watso harimwa edjumwa, watso harimwa ya dhuhuri. Akaimba. Ono, kaimba. Haukaya owandru wanu wari hadaya ha namna. Naam. Ukawara mia kangwa dju harimwa voti nga mwa makwana wa. Wamba kwana henda wamba ngwadjo risi sapareni, risi hikardja wao. Wamba ngwadjo henda wamba we vohwa, ngwadjo sa hupareni, wavohwa emabani hao, waze voti wana wa emabani hao, no wanashe wao. Wasiwo pareni, baada wasiwo pareni, kwadja waona. Naam. Kwadja wasoutenir. Isho isha timidité, wala wanu ikayao, wala ila population comorienne ikayao ndo walo pvanu ntsi dju. Et voilà. Sha ngamrudi nirongole ila population ya Komori, ukaya. Msiliwaze ukaya. Pvala Senegal yadjuha, ula kadja djusiwani ne diaspora. Naam, marhaba. Msiliwaze ukaya. Bushini hadjuha, ula kadja djusiwani ne diaspora. Marhaba. Pvanu diaspora, wao mangani, wao ngwalao, ndro ngwabaya, ndro ngwaenda, ngwa hazini, normal, ngwa hudumisha. Normal. Ono. Sha, watabiha omba, watabiha ona siri liyo Komori. Riyo na uko France. Riko zao ngamwono, ngapva tsizo na mavurungu zao yalo yao. Wapuse wa ne zelanda izo. Wadjuwa moja wela pviza wandru, no menace wandru. Mtso hunu, mtso djao. Ewa mali yani ukaya diaspora rangu. Anye diaspora waparo déplacer. Wasihi harimwa ntsi uka ngwandro wende wafanye manifestation nda. Wandru waparo fanya izo, waone mabeja ni wandru wafanya izo, waparo siha pareni, ayi waonongo waliva pie, wadja Komori wa manifeste, waone mabeja. Nasi. Kanyi kamdona harimwa ntsi diaspora ya kamili yarenga ndziyo wamba ngwandro wende wakombowe ntsi yao. Impossible. Nariko. Namretsi, samahani, endelea, namretsi wo, emna susu wo ba wo, yo tsi foti ya, yo foti ya mbaba he na mdzadze he watsumlela. Halafu yadje yaba yadja do hunya, namumbuliye emna susu wo mwishe za habari ye mwananyasi yambao. Babo imana, tsidjodjo umbule kila mdirect. Tsidjodjo umbule. Aha, lilo tsi ba ilo tsi foti ya, ilo fundi la huso wa mzaya. Iyo problème la huso wa mzaya, bo watsumlela, bo ke libuliye, ba iyo de namna ya do, baba ni, amanzu ya do ishiya ye tambi. Endelea sa, ambeza muhimu. Wa mwika yao kwatsina madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi hata shilio pvo ntsi dju, hata wapva yo hazi pvo serikalini wao, watsoulipvwa mishahara ya normal. Wadjuwa uka wababa hao, no wadzadze hao, wafanya hazi serikalini. Kwatsulipvwa mishahara ya normal. Ya wangaliya ye mavurungu ya hao ya. Rangu. Ono. Naam. Sha ngwadjuwa kwenda unyaliya wandru, no da wandru, no la pesa wandru, hano ngweka yo hata wazaya rangu wafanya hazi mo serikalini, kwatsuhundra mishahara ya kushinda wahule zilipvo rangu. Naam. Ono. Naam. Sasa ndo ndziye buzuki wa kukaya. Oh. Amrongozo population comorienne. Naam. Ya ukaya, kapvatsi djo mbadili kakaridja djuha. Marhaba. Impossible. Ushinda zibadili kanyi population comorienne. Kamba djo. Ngamwitanabahi harumwa entsi. Ukaya entsi, iholele wanyi gangi za mazetwani. Naam. Ngapvo, kamna wona population idjoka udjuwa ikati wakati wa kanseri, hau wakati wa ntwarabu, hau wakati wa ikombe, shire mwaoma. Naam, naam. Ani, namna titi yakaya fungwa e population namna ya djuwa, na pvoka wola mndru waheze kanseri, neze ntwarabu, ne tsikombe. Wadjuha parce que mndru hawo harengwa. Mmono, juzi, population wawahi wafanya ze déclaration harumwa emidji bahari usomba bali bwana, na tsidjangwa ndopvi, wambiwa uka washangaziwa, wapvezo djo, wakomori si karti wa ukari wane mbwana hosoni mwa mndru. Nari wane mbwana hosoni mwa entsi, rihundre mfaida ya entsi. Azali kana uroha pvanu eka karidja djuha. Azali kana uroha pvanu eka karidja ka wandru wa kweli. Sha ngarilengo na unafiki, na ndrabo zindji, na uhasharati, Et voilà pourquoi rilo he namna inu, pvatsundjo ka uparo badili. Tsimwambiani, namdjuhe bo Wakomori. Ridjuhe rende pvo Place de l'Indépendance. Rende rabuliye Rukia Tasharawi. Hau ribuliye ze dua za dunga mazetwani be Komori yahatru. Ini iswalitiwa na mazetwani. Ze ngoma madjini ziremwa 3 heures du matin, à 4 heures du matin, no emazababi, zinka zitsudja bure. Zinka zitsudja bure. Emazababi wasintroma heze ngoma madjini kaya waswalitiwa nizo. Emazababi waswalitiwa na bange na mvinyo. Aini mndru udjo ka ushangiriya le djambi lo, amtsudjo mparisa ka wo mndru, wahemba, emba madji, nemba bange, nemba ulevi. Bahi. Sha wanu kamdjadjo parisa mndru ulo na roho yashangiriyo wandru wanu. Apvo tsika handza ndrongoze zembwa za matsi, ne maurungu, ikaya undo walo yapvo. Walo yapvo wadungo djapvo sisa zo commentaire za mpankaya na mpaha kula yapvo. Ukaya pvanu, owahundru hasara ndawo. Sha tsi ndanyi mlio manganiho. Ukaya onyi mlio manganiho, ngamhundro pva madji mnwa, ngamhundro pva madji myele, ngamwendo muhazini, ngamhundro mishahara. Sha hata wanu walo harimwa le djambi, walo no wadjomba hawo, no wababa hawo, no wananyasho hawo, no watiti, walo muhazini ya sirikali, wo kwatsulipvwa pva hindru. Izo ngwazambao harimwa ze taxi, ngwazambao harimwa magari, ngwazambao sha kwatsu subuti wadjidéclarer ya ukaya, ani hindri ngwariyao. Yapvo ngami harumwa upande wahe population, tsindja harumwa upande wahe population. Upande wahe wanu wandru wa politiki wa. Upande wa hamini wandru wa politiki, nyi nde mnizingamanya. Haukaya izo kweli, e maraiya waka Senegali, e maraiya waka Daubini, waka Bushini, waka usapareni, kwadjaka ulinda wandru, sha wasipareni. Baada ya wasiha, sha wafanyilwa hindri, wafanyilwa soutenance, wasitenewa. Wasitenewa. Le jeshi la Kabushini, onusu halo, waka usitene maraiya. Djapvoko, ye Front Commun Élargi yaka Côte d'Ivoire, wao kate population ya Côte d'Ivoire yadjuha, watsodjuba wa wasitene. Ono, voilà. O waka Dahubini, o waka Senegali, waka wandru, waka udjuha, Senegali, djuha rangu nge waka udjuha wandru, wadje wa wasitene. Sha ngapvadjuha wandru wambe ukaya, Ousmane Sonko, hatrende hadjuha wandru waka, Ousmane Sonko haka mdzima. Ngena pvatsobuha Ousmane Sonko mdzima, pvahe maraiya wadjuwe watsanganyihe, idjambo uka nyi mla hadingoni ho hudja. Kapvana ubuha. Paro uzisi wale kalima linu TikTok ya ukaya, epvanu ngamwandzo Azali yarohe, ndo pviya djarenge place. Hakika Mnyezi Mngu bo fundi Fahari. Eka za utsungu wa mndru yadje yarenge place Komori, hosoni mwe ema fonctionnaire walo Komori hunu wambao ma opposant. Walo Komori, tsitsaha Azali yatsodori wa hamdzima pvanu hata ripve sontsi. Hauka wanu tsi wandru wafikiriyao yentsi, wanu wandru wafikiriyao mapato ya mali yahao warumie, sha wanu tsi wandru wafikiriyao yentsi. Ono, hauka ika wanu wandru wafikiriyao yentsi, wadjo tsanganyiha pvadzima, warenda shawiri la yentsi, nge wado tsungu wa mdzima kudjoka mritende. Ono, izo kazitsumkiniha, kazitsufanyishiha. Yapvo ngwandzo entsi idjuhe dje. Ngwandzo entsi ihaulihe dje. C'est impossible, entsi kayina ukauha. Ono. Angalia, angalia, angalia. Angalia, angalia za. Naam. Pvahe, owandja shonga sha wadunga, wasunguha wanafiki, bapvo eka ngaridjo hundra nusu yahao, waridunge, opareni, Mnyezi Mngu awatowe, emazetwani walo nao, waridunge, rise opareni, ritsahe ntsi yahatru, ne ntsi yahatru nge uvilili dju. Ne mungwana harambia ukaya, eka daula nge uvilili dju, kapvadja ha mifaraka mili, mfaraka umdzima. Wandru tsanganyiha hadzima, washemeza le dzina mtrumwa Mungu. Sha kamna udjuwa mke harimwa mbondzi mbili, mndru amba wala ngwavuro hunu, pvahe wanu wavure hunu, bapvo, apvo rimnika mvuu, wola riwano naye. Une seconde, une seconde. Marahaba mengi. Itekeleze. Marahaba mengi. Usoni mwa e population comorienne, rihentsi le djila mdru shemele diaspora. O, kamdja, epvanu nyi ngamtsaho mshemezo walio ndro wadje hunu. Kamtsudji shemele nyi wanyi mlo hunu mswaoni zendzaya, mfo hanyora, ha? Mtsohundra madji mwaela, mtsohundra mwenje mwarumia, ha? Sha nganyi harimwa sakara za batani, zitsona hata mradi. Hayini usiku fulani haula, ola tsi nde mwana hangu, ola tsi nde zuki wa, ola tsi nde mwanama, ola tsi nde djau. Epvanu maudu ngodiwazo uka wo ihafule wo maudu ezidjo hundra kazidjo hundjia ho dahoni yaho. Mndru wandjia dahoni mwa wandru kaka mdja hapvili ya mwa uzima, utsodjo sumpia dahoni mndru wandji. Amungo kama kantsenda lazima yo mtsindo hangu. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi mtukufu. Itso neza kaunta pvanu nizambe, bo mtukufu, ngodjo nsamihi, he wakati mwindji na urenga pvanu. Marahaba mendji. Ndami ndo ushukuriyo, Mnyezi Mngu ngudjo huhifadhwi, yarinike za kheri. Ngapvo kaulu dzima rendeleye, ba mi nde nabuwa i live. Ngariombao dua pvanu. Uka, engarambao Mungu nangamize emna mwana woyi. Yatsibaki pvanu mbeumbi, dje ido menya nde mazetwani Mungu nayarenge. Au rombe dua Mungu nahauliye, woyi mwana woyi upararania, ngu yasamiho wa mzaya. Eri ombe dua ndayi, ngu yasamiho wa mzaya, hau rambe ngu nahurenge, ba hupviri malezi. Na mwambe dua yabidi rimwombeleye, Mungu yamhauliye ba woyi mwana dja mwana, yarentsi ze twabiya mbi, yarentsi eke pvanu hatino mba crédit hende haremwa zindru, zambwa ni ndopvi, au rambe Mungu namrenge rivumwe sontsi pia, Mungu yarikubaliye dua, awangamize maadui yanu ili yentsi yenshi ndro. Na mwambe izo za lazimu. Eri ombe dua Mungu yamhauliye, mwana rani ya ba woyi mndru mshe ngamwona utsuwo, akabilwa ndo wale yapvo pia. Au rombe Mungu yamrenge rivumwe. Na mwambe dua rasi ngeri dja wendeleya ba. Woyi mwana dja mwana, woyi yaka woyi mwana mshe le yandjiya pvanu ndo mwalo pvanu pia watsuko mwambiya bo. Ewe ndopvi bo rani. Eba kutsina mndrumme, kutsina mwana mma, kutsina mdjomba, kutsina mbaba, kutsina mdzadze, kutsina rogo basi. Tsino ba crédit, djo kentsi ya, kutsino bila mna yo para koko aho, wendo wa mkali kalimba para ke, wendo wa ulemba kushisheleke, wendo utolo mwazi, udja kotirwe damu, no mwazi, udja umenyeze ndziya nene malazi. Sawa, yapvo hawandru waomba udua. Ntsudjuwa watsoka wendji ndo watsoamba Mungu yahubaliye, ntsudjuwa wendji kwatsoamba. Nge yapvo apvasa kwatsoka watsoamba, ndeza tsina mimi ndjaomba dua pvanu. Mimi ndjaomba, Mungu namhauliye ba woyi mwana dja mwana, sho wendji kwatsoamba, Mungu nahurenge. Naam, ngarendeleyao kwezi watukufu. Kwezi watukufu, mawatwani ya mashujaa, ngarendeleyao harumwa sujet ya pvili. Ile aisanja harara ba udjo fa. Ami ngamdjo ufa. Wallahi ngamdjo ufa. Wallahi ngamdjo ufa, inshallah. Inde mana nastamili. Anja harara amba udjo fa ndawe. Wallahi billahi ngamdjo ufa, inshallah. Ngamwaro. Tsimwai. Udjo fa ndawe, sha tsi nami. Narendele bwa Komori kwatsusa wotsi. Mungu nahuhauliye, mimi ngapvo Mungu nahuhauliye bo mwana, ba we mwana dja mwana, Mungu yasamiho wahuzaya. Haizo, watukufu. Izo nakandza nimwambiyeni pvanu ndo uka watolwa mapesa mendji, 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 ndo, ndo, ndo. Yanike wandru wa Mwali, no ili wandiso kause ze fikira. Warudi watolwa mapesa mendji, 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 izo ngamandzo wa Komori wazidjuwe, yapvehwa Ndzuwani. Ili owandru wanu wadiwaze. Haya, ngamuzisoni suala pvanu. Enga mdjuwa we mana wandru wamba 2029, au kamtsudjuwa? Nde Azali yatsuka uroha. Ngamdjuwa wandru wambao, sisi ngaralinde 2029, au kamtsudjuwa ifasira pvanu. Ngamdjuwa we mana yambwa na mwende mabaka hata 2029, au kamtsudjuwa e mana pvanu. Bahi ngamwambiyoni. Namdjibu, namdjibu. Nidjuwe ka pvanu ngamdjiconcentré, parce que keri rate politique. Ro msomo, ro unono, re mahakama, re zo piya ngezidjo fanyiwa ni ma imbéciles na ma idiots, watsona ukati upashiya na uzina basi. Emaniya pvadja pvwanikiwa madati. E apvo ngamtsuka ufikiri uka kweli Mwali ngapvatsuka uka voti 2026. Na apvo risanga so mwisoni mwa 2025. Wandru kwatsudjuwa candidat, kwatsudjuwa dati, kwatsudjuwa shawo. E apvo ngamkubali uka kweli Mwali ngwatsuka urenga turu, au waisa wanikwa mapesa walale, walifanya mapesa sinema namna inu. Ndo suala. Haya, enga mdjuwao, o Wandzuwani wamba ngaralinde 2029, au kamtsudjuwa. O Wandzuwani wamba si ngaridjo ufa 2029, wanu ndo Wandzuwani wanikiwe le dudja la mali, ili wambe Azali tso continue ufanya ina wandza hata 2029, ngodjo wahi uwo, haina udjo kandza umuwe, haina udjo kandza ambe tsi djao. Sha Allah, tallahi, eka Azali yalona ambition ya urantsi yezi, ya rese voti yende zahe. Yapvo haina mndru mwendza akili Komori, kedja lazimu yadje pvanu yadje yarambe kana ngodjo linde 2029. Kapvatsi mndru adjo amba ntso nike garantie ya 2029 ulo nini. Ngotsodjo kama 2021, ntsina ta garantie, ntsina madjeshi, ntsina CENI, ntsina mndru unu, ntsina mndru unu, ntsina ndrongo. Apvo nge yapvo, wanaharamu wandzo wadje wadofanya sinema pvanu ya ukanga watsikanda harumwa voti. Ye lazimu yo waelewe ya ukana, e udjuka uruseze voti ndo. E udjuka uzipvirilia ndo. E udjuka uzitowa ze natija ndo. Yapvo, kapvatsi udjo shinda djina djawabu yapvo, eka tsi lo ka wa wandru wa Azali. Kapvatsi ye kitanzi ya ukana ngamina wandru hunu, ngamina djawabu. Na hata waora nze ke ngwa watsoto hunu, nge djuzi. Apvo watukufu, mndru atsikiri pvadja, mndru ya pvadja niko mna Riyadi. Hadja yambe kana sisi mpaka ni muda kadha na kadha. Eka mwende mwamba ngarirengao 2029 ngatsuka uka voti, apvo wanu wandzo wabuliye Azali yafanye izo yandzao hata basi. We mwana raha Mngu kadja mhauli, yakadja ishiya nge, na mwambe dua nyontsi nyi wandru mlo pvanu. Ba pvanu riuliliwa, Mnyezi Mngu yadjaanliye mwana woyi. Mimi tsandza Mngu ya mhauliye sha. E yatsa Mnyezi Mngu ritsiwa mbe Mngu ya tsongeza yangariya. O walo mazamoni dingohi, au walo barini, e mwana woyi upwararani, apvo yarongoziwa hata pvwatso mndru mmahe, pvanu mdzadze hahe, au mndru mdjuwa yamba bo, ziya wo. Akeda, na mwambe dua pvo, bambe sengwa ndzo yende msafara, rumwambe dua si wandru djana wa 20, na iri lo pvanu rangaliyao, Mngu na mrenge yende sahidi ngosi, we yasaidiyao, yapvulwa yadjado amba, Mnyezi Mngu yadjaanliye, yawaswile ya rumbaraka, bo! No ile arudhi kenyi twahirifu itsike na wana nadjisi na wana zunu wa madawa. Baka pvadja paro dja mndru pvanu yorongowa djibulwa yo utrawa, akantsa ishiliya tartibu. Sha inu nde yala masera, yadja heze aksida. Watsona haya. Hau wadja heze orje. Apvo nge apvo yo haki. Sha nge we yakana mndrume, wakana mwanamme, wakana mdjomba, wakana mndru. Atsa ba ziya banga, ontsi para banga, tsa banga, ya banga, tsamba madjaya, namba. Utawe bo. Narendelee. Yapvo, ngamwambiyo ni watukufu. Lelo, wandru muhimu nakandza niwarongoze, ndo wandru walo Komori, wakahamba ngwadjo uziya ze voti. Watsuziya, watsona ndrongo wafanya, watsungo uka usha wandru wamba kwatsuamini wala, kwatsuamini wala, na izo wamba wafanya kwadjafanya. E ya pvili, ndo wandru wekayao. Wamba ngwaila weke wabohwa, ngwadjo, wana sha kwana kubali wabwabwila, wabohwa watsona ndrongo wafanya. Yapvo risari yinu yambwao muttafaqun alayhi au ittafaqna. Eri kubaliana uka wanu piya wanafiki au karidja kubaliana, na mnambiye yao. Wandru wamba ngaridjo uziya voti, ngaridjo ufa pvanu, sisi lelo, ngari, ngaridjo fina, ngaridjo fanya shao. Watsu hata ndrongo wafanya. Apvo warinika miadi kwadjafanya. Owamba, si ngaridjo harumwa ze voti she safara lelo mpaka mpakani, si ngaridjo fanya shao. E wenda harumwa ze voti ndo wapvo watsona ndrongo wafanya. E apvo wao wanafiki, utsu wanafiki na mwambe wado ishiha. Na mwambe, e wao wanafiki, utsu wanafiki. Ili wado djuwa. Na mwandzihe wado elewa uka, e wanu wandru hindru wandru wanu. Suke pvanu wandru wanu wandzo wado rirende uka si malaba. Wandzo warirende uka si malaba wado teza daonasi. Ngarilao, ngarinwao, mahala nirilio hunu. Ngaripvayao. Nyi nde mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo, mtsona unono, mtsona ngala motro wa maluo. Enda kutole nyandzani tukwamba crédit ya tange yapvo, katswenda ya hulamba paraka, ya hulamba kushu, aumba saruveti ya tiya, koma zingo tirao. Sha djanga kentsi ya crédit ya kentsi ya dama buda iliyo. Wandru bari enda tole nyandzi, hacha kentsi wana domba mafitsi. Katsundra mndru ya mwambiya dja utsi mbaba, tsi mdzadze, tsi ndrini. E wonde utoka djani mtsatsi na mumlezi. Bari, e mshenzi wa Azali. Daino wa shenzi. Tika, warenga, wafira na wabarubo kume, wamenye ntsi yahatru. Ntsi yahatru tsiyo, kapvatsi unono, kapvatsi msomo, kapvatsi madji, kapvatsi marume tsuka zontsi. Kapvatsi. Apvo nge watukufu. Abale apvo, reka ye mdrume, reka ye mdrumshe, ewa pia tsi ndo warengwa watsungo urema, reka ye mdrume, ba inge andzi ya ukana yo paro tsi djilo ndopvi. Ngaridjuwao ya ukawa, ndo wasanyuli waoze yiko basi, ya tino bakire tata ngo, sha iko bidi ambe, Mwenyezi Mungu na ubarikishe, Mwenyezi Mungu na, wanizo de za tunge za ndo wandru tene, wallahi, ina mala, tsika Marseille. Bouger una ile, bahi ngo ono wandru. Wallahi, nge ini komvu uswafi. Wa baba, wa tomba, wa tata. Mwenyezi Mungu na uhifadhi, Mungu na unike nvu, Mwenyezi Mungu na djaaliye. Kena mwe wene ntsi yatru ngodjo ulibalo. No, ha, izo zo unika mdru nvu. Izo zo unika mdru nvu. Apvo nge apvo lelo nyi wandru bo Mwinyi Baraka. Ndanyi no wandru mwalawa harumwa ze voti pia no wakomsaidiana. Lelo bo Baruani, ndanyi no wandru wamba kamtswenda harumwa ze voti, na myelewe ke kamna mdru mwambiani ya ukana, mwonesa unafiki wa Komori. Parce que, aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba, "وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم" إلى آخر الآية. Na mdetimize ze promesse, au ke mdru katsi à la hauteur, ndatsi djani kamiyadi pvanu. Wallahi, tsidjuwa ukana, eka tsende, ngamdjo ulawa yapvo nife. Tsina ushinda nambe kana ngamshinda niwe wandru wa Azali, eka ngwamsiri na la Courneuve wontsi pia. Sha tsidjitowa fidiya tsamba ngamwendo. Bese pvo tsoka mdzima apvo, ni mtesho nonde yapvo, au ni mtegaza, au ni msambaze sha itswa apvo. Tsende tsiundru, kabomba iza wandru wadja wanangariya, Azali kadja djo msirini na pvala haka jirani pvala la wayatsha. Yo nde namna mdru yarenga miyadi. Emana Azali mdru wako ngena wandru huna djwandza ina usiku ya dozini, wayatso hamba kana ngamdjo Paris na mprépare nyontsi pia, mdje munirenge, ngamdjo ka l'hôtel kadha, ngamdjo fanya budjilo mara kadha. Emana tso zifanya hivi. Ndapvo yadjuwao. Kani sisi le wandru ndile djari kazo mnyanya neze conférence za mafitsi, zitsona mana. Ngudjuo. Ukana keti djwele radja, wallahi, ngaridjo ndo aéroport, ramdide. Ngudjuo. Ya ukana eka ridjo l'hôtel, ridjuwa, emana ntsa fanya, au nyanta, ngaridjo hende. Awe ngudjo kana hunu, ngi wandru waume. Hunu ngasi wanaume hunu. Na yeye, haisa ngudjo kana ridjuza. Yo miko nibozo kwa ndofi ya riniso. Ngudjo ka ridjuza ulemengu. Eze twabiya ne mafoto, neze crime yazifanya zontsi pia. Apvo nge apvo watukufu. Namkeradhi, nyi wandru mle Komori. Rwamba ngwandzo voti, rwamba kwatsandza voti. Ndatsi wana djaka za mnyanya tsena. Be mabani hanyu wa Bushi kwadja kafanya conférence maha minane. Kwadja fanya conférence amanu mundu hatsena kama zo mdredje, harumwa zi conférence. Ngamandzo mredjeyi tsena, harumwa zi conférence. Sha pvanu ngapvo dzadjirwa djira siha. Pvanu ele dzawe ne wadungo utire mafoto dawo nawo tsena. Wala wana haramu ri wano nawo wari hibiya wari izo zontsi pia. Pvanu ilo le dza la dji. Wananyasi, pvanu twandru walo muhazini, wo ngwataabihao. Ngedjiswa tso muhazini. Le narambe kana urengwa pvahazini ndo go tole nyandzi bo rani. Eko mazingo tire yo, ngotsuka enda lapitali le, boko kapti lapitali. Ngotsuka utsambwe, eke, ngotsuka utsambwe lele viyo tso kentsi, ulanzi omnyanya bari, utsuna bakireti, omwenje utsaru mwa dakika mbili. Apvo wandru wala Komori wamba, wallahi l'adhim. Wallahi tallah. Tsi la Komori. Haitsi, tsi ka Marseille. Haitsi, tsi ya mndru amba. Ça va. Ça a été, vous avez aimé quand vous étiez aux Comores ? Basi amba, amba. Ah oui, qu'est-ce qui vous a plu là-bas, qu'est-ce qui vous n'a pas plu ? Ben, ce qui était miraculeux, Tonton Fahar, c'est qu'on est là, on est dans le sombre. Et quand la lumière est arrivée, l'électricité, on dit, ah, oudja, oudja. Mbona, halafu ngodjo uparise mwana wa zina pvoko hadja. Mahakume, nge mbaba yaka udja umiziwa, au hele handji hadja orge, au des accidents. Pariswa iwa puli wa pakela madabani, kiwa na perana, tini ya kuni apvo, amba ngela la apvo radzi ukwe. Yadja, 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 ke mara yadja, kati, yadja, shaini mbuweza roho ya mwana, yadja, bismillah, yadja, halali. Watsa Mwenyezi Mungu namlipve ndo mhozo unisi. Wani nulo mwade unu kutsorenga djapwa, kasa kasa. Wani hunu mwenje urengwa. Wani hunu kutsonuka, kutsonuka ma. Wani hunu djao, wani hunu djao. Mungu namlipve ndo nyi wandru mlao, mnao, mvayao. Mlidailiyao, Azali hatsorengeze maladji, vya ilisha waeshe. Mbaba hangu na mdjomba hangu na zao pia, wandru warende hawa mezi. Ize ndize mna mwana mado, yenge wa imwana yadja ha bismillah, na mamizo na mazahidi ya bidi ya shambe. Muna ulima ndo bo Fahari. Bwana mba hindru, wana ma, ndo na zo, tsawe. Asanyulwa zigongo na mitsi iho. Ariko wa. Pakela ubabati ya djaka, tsi, katsurega ndo angali ya tiko umenye mba pisa dara. Sha djaka, tsa djaka, tsa dela pisa Fahari. Gen town, gen town, gen town. Kadjadjo shindo se kwa bawo. Eka we mdrume kodjadjo shindo se kwa bo, kodjambe kwa yaka we mdru borania. Aka uone mwana mshe bani ya umbushi wala izi yafanya. Yaka ulele bo ya wanile ntsi ya. Ya wanilio wana ya za ya wanilio izo pia. Aunge fetiti yaho wewe. Efotiti yaho, efoti yahe mazanga wachana. Salam taki bo mwana rania. Amange watukufu. Ngelazimu iyo ezilera zinu. Na biyo ndo waloko mweluka na msentroma. Bese nungo mwambiyo wa Komori pia kamtsina nungo mwazifanya. Fetsi ngane nda, ngarijo fenya matu, ngarijo fanya cha, ja, ba, ja, kamada ura voti, ba. Bage mpakana, ukawa kartuma mili, bage mpakana. Evoti nga mwenda mwala tu akatabure, na mjeri tanga yeri msi. Jari kazele dati wa zama wa bazi ya telefoni pia wande zao. Bayola. Lelo ke tso pesa kule, la patrie ou la mort. Si so tso unda leo tso henda. Ande wabo heze voti. Ande sa walala. Mzangu, kwa zo conférence zaidi. Nde mianza mshilieni. Abo kamdjarudi moto kamfuha fula basi mda zari mdu azari shaka mdu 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 enza tsena ha conférence. Ewe ndo una kidu tuka uja mshilieni tsena. Halafu ya batilize conférence. Pvanu ngwari ndo urenga mafoto tsena daona otsena. Uja uronesa. Pvanu ngwari ndo utire mafoto daona otsena bo Baruani, bo Razida, bo Zufa Madi bwana, bo nyontsi mbe kamdua. Arumwa ze madjelishi na zile. Vous imaginez? Ili lishende ibi ya ukale lo sitso kati pvahanu. Bolto akaulola. Madjamvi dobi mabuha lalikiwa, ara lalikiwa. Kadjenda. Amba mimi kado kantsina mina materroriste mimi. Mimi, kwa le doro kwa le tuwa ze fatiha za mlatsa she. Mimi, kado. Eda ruma indini. Sha ize na kandza rambi. Mabuhu kadja twenda pvahanu waruma shuhuli. Ba. Yede ntili yadjo kaidi wa yapvo. Ba inga djo djiba nyongo. Hadjuwa. Emana négociateur yatsuhenda harumwa ye shuhuli ya Bolt. Hadjuwa kaya ndjapvo, wandru watsodjo mtondowa. Wallahi ngamina maha mine ndja mwona. Au maha mine bese. Andia harumwa ye ndja mwona. Wallahi l'adhwim. Ngami pari ngamina maha mine au mitsanu ndja mwona. Aribani yona wandru wa ubana mbiyeleza. Zabari. Kadja djisubuti ya djake, za kwangu djukana ngasi harumwa ge, ngasi harumwa kodo, ngasina washenzi wanu na naramu. Ngudjuwe ya ukana, weyo ni parisa pvanu. Bati kanga wandru ya wadjo nda wambeza djodjiri. Abo mndru kodjo sasa nyema nyora nza taya tsayi force. Ya wanya fanye zeru kwa sala simu pi. Sha ye kenga wandru kudjo nda tsayi, ebo ngudjo kaenda zahe, ba ngudjo biranda. Engudju, engu si djwandru. Wakomori. Afu nyinyi, mbo havoti mulili wa mfungi wa mtoka mtsina ro mafanya. Dje mwele eze miyadi marini kapia kamtsina ro mafanya, alafu apvasa mdje mdje neze conférence za ndrabo ne mnyanya. Alafu tsena rimdo mwana ni mwele kama foto na nyina. Mwele sa, bo ba ilo dabe ya tsumwelewana. Ba yo, ese je, le, ora zida, le, o, Désiré, le, ya, ya, la, gani, le, mimi nde nafanya djao. Mimi, damina, walo hunu, ngaridjuwao waridiliye mapesa hatru, ngaridjuwao waramba ze ndrabo, ngaridjuwao wanafiki, ngaridjuwao owa bénéficier mbwana inu, no wahadayo wa Komori, no waheze ndrabo, no waho mnyanya, no warumilwao, no walaho emihono miidi. Voilà. E djawa utsi djawa watukufu. Djawa utsi djawa izo nahamba. Namdo nambiye ketsi ndjiya na inde djeli ngoni. Namdo nambiye ketsi ndjiya na inde djeli ngoni. Kena mda sidja pvanu sena djamba kufanya conférence yambe namdo tahadhari yola pvanu weye djau dja. Ngaridjuwa oni. Eza hanyu nyontsi piya, ngamfanyo bote. Nyontsi piya, ha. Tsi bwe, tsi mro, tsi uwo, ha, kamtsushinda mwa, tsi ndo wandru washe hao, tsi ndo wadzadze hao, tsi ndo wababa hao, tsi ndo wana hao, walina mbapvi. Harumwa mahamina kamtsushinda mwa wana mro, ha, madesa. Te magari yao piya, tsuka bidi wadjo pata siwa unde mwa fuzi. Ma, jeshi londa wili djoka uzingiza hayina mndru yapvo na nyumba wazingize hunu piya. Tsi za mafitsi. Ba iba nyontsi piya, wali ketsa kabidi, wallahi ketsa kabidi wake mndru ngulo Komori yafanye direct. Mdjo mfanye djima bani hani. Halafu nyi mlo hunu pvanu. Nyi mlo hunu mwakana ze parti, mwakana ze directeur, ne ze ambassadeur, ne ze ministre, na izo zontsi piya. Na mdjo msezani. Tsodja mdja mfwala gilasi, nunga wandru wandzo wafe Komori, watsodja wafunu ishelebe. Ba inge mna sariko, mna itada imwema. Sha mdja mwende mtware mwa mafirigo, hunu hata mhoboleza mbani. Kama mwandzo mwende ne madjava djava na izo, na mdjo mseza ibasi yo numba kinga mdada. Djo useza hao bo mwa Mamadu, djo useza hao bo Ashirafi, djo useza hao bo Hassan Hamadi, djo useza hao bo Swamadi, djo useza hao bo Jimmy, bo Shafina, mdjo mseza hani. Na mdjo mseza hani. Ati shinu kamtsaho tuko ndiyo. Mlono manga mlo danyi ndo alo ne mapesa, mlono manga mlono ndo alo ne misika. Yene alo Brazil, kozi. Pua motro abo mnike. Nde ule mna shia wankuhu ya. Felix Piat ya bari ngwa huziwa, tso huziwa ma ndrovi na zinkundu, mna shia wankuhu ya bo. Ro mfungo fungo mbabe nganu na scotch, ule na aluminium, unu mbabe abo. Bala bodi abo ndo. Kendo djumani abo, ndo kento djumani. Ba ingo djota rumwe silipo ya bo. Wandru wanyama bala, utele, mtsambasi. Au reka de mwana, reka de mdjuhu, reka de, haina utso parisa bo. Shaya ishiye, ukana pvanu, wandru watambiha pvanu. Tse kwa bo wila, tse hula, ndo bale zembi. Hey, kapvatsi tamaro. Abo nge watukufu. Nyi wandru mlo hunu. Leo ngaritsanganya, randzi leo ngarifanya Front Commun. Leo ngarifanya Union de l'Opposition. Leo ngarifanya CNT. Leo ngarifanya ROC. Leo ngarifanya FIDA. Leo Front Élargi. Leo Front Émergé. Leo Front Émigré. Zaba, leo maka mtezao ba. Namdjo mwanisani. Namdjo mwanisani. Bati mwambia nuka mndru mdzima ya pashi ya yo shinda haturubule régime ya kamili ka juzi. La ilaha huna wa la ilaha huna. Tsi ndo walo hunu, tsi ndo walo hunu. Mwambia wa Komori ndrabo. Allah. Eza bari hunu, wandru walo hunu, ba ilo suala laho walo hula waridida. Doka, walo hunu. Mimi tsi wandzani ke président namna ndjo na wino, wamdjo kamwe. Djana tsila nda hubi. Tere, ntso fanya mafoto. Ha, wani motso yanda le koti ya la mdjomba ya faya djambe. Namna no, no, mdjomba, ya, Donald Trump, wani fanya namna, mimi mtsu shinda nike président wangu, ha. Abo mimi rantsi la, no, mtsu. Ndiko tsini yo. Ero kuyo harira rassemblement de l'opposition comorienne. Sha wata mitsandza ntseshele madzina ba tso ntamshero, eketi one madzina ya. Abo nge watukufu. Ile lazima wandru wanu wakomelwa, wadisilwa, ama opposant wa Komori wanu. Kamtsufanya ndrongo na miadi na amini, baada ze mali za hadja, wala mabage na mdje, walo hunu, tsulilie. Ema nunu kati bakiro ina ndeche hunu bo mze wahangu mze Ashraf. Amtsujo tele no vumbwa tu, ke ujo ambilwa mlu, baba wa, aina katoto ja ambilwa kana mwana wa ambaja. Hunu kati bakiro ina ndeche hunu. Na mtsuhene de ba mimi, wallahi, tallahi, wa billah. Eka 90% enamna niwonao, Azali hadjo tawara redjenda. Azali hadjo tawara redjenda. Abo nge watukufu. Nge lazimu yo mdjuwe ya ukana, wana haramu wende wanikwe ze mali. Amdadja zo taratibu, wana haramu wende wanikwe ze mali. Ni Azali, ritso wao na bana. Angara kento hata 2030, 2029, yo, ndjani sika ubu wa mrama, bahe la sisi, djawe turu yatru djao. Ranyi wa Mwali, ranyi wa Ndzuwani, baada de shebwa hata butika fungu wa longa zidja. Nyontsi pia mri partout, mri sawa. Nyontsi pia mri partout. Oka, ntsuona voti zandzo zilo wa 2026, ke karitsudjuwa candidat, karitsuona campagne, karitsuona ndrongo zalisa Mwali za kweli. Ilo botsi. Kodjamba wala wabuha 2021, aba ha wendji wahafa, wendji warende hazire, wendji warende hama kawakibi, ke wada tuka, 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 tuka. Namdetsi mwana rania babo ngamiandzo ndjeni mwambie wana hadisi yadjo udjibiwa. Namdetsi mwana rania. Bawo wa Komori wamba, eya kura ndjema ikara bihambi. Ngama siate, ene mdratso bale babi ya iparisa yatshe. Au mwabeza he mbaba Miswiri wahe maha 90. Babu Rakshati, babu mbaba Miswiri ulo na maha 90. Embaba uwo, eze sura yenge ya mamu mndru ulo na maha 30. Wandru wontsi no musa, mumba, ebanu namna ulo mwema, udjisao, watsudusu, wautwende, ebanu inije, zidjadje zinu. Namna udjisao inu wanyu kwa ulwama. A madame. Amba ba ntsili, tsirenge miadi. Ntsirenge miadi ya uka ntsina uparo djo ona mndru yambe ndrongo, na mi tsidja unishindane nayo. Ke mndru adja namba ukana ye udjo bala mviyo, na mi tsidjo kana hata bekani ye kadji mtsu amba izo kweli. Ke mndru anamba ukana ye milliardaire, na pvala ngamwono uka katsuna maindru, hala mi tsu amba izo kweli, ngamdjuo uka milliardaire. Amile naka ufanye ze mwa ntsi lo mbinguni, izo kweli, ngamzidjuo. Yo nde mani ya ulo jane na meno hamba. Sha pvo ngofanyo naye, ya uka kongo, okusubutu wambiye mndru ya uka. Na ngodjo uka izo tsi ndapvi ya pvo ngofikiri uka, wewe tsi unafiki hamba hata na opva ngaona haki. Halafu, bwana wala, hata na opva ngaona haki izo hamba pvaho. Swa, izo hamba pvo izo kweli pvaho. Halafu, akatse, amba bala wandru wa dimaghi wala. Amba tsina ula sa énergie nishindane na mndru nambiye mndru ka. Amba ke bo mwana rani yanga mredjeye pvahe baba miswire ndapva ngaona haki. Azali nabaki pvahe mwema. Azali yo udjisa. Azali ye mwema. Azali nguru mondro, Azali entsi ngiyo ndjema. Kapvatsi za ubiya za djitsena kwa mwana rani ya. Azali nabaki. Mngu nandzo hanyu, wake wema hama nde namna Azali yaruma wentsi. Iya sha namna iyo ba. Ile daula hanyu ni hama nde namna Azali yaruma wentsi yahatru, kati yungo djo nde djibiwa. Namwambe amina. Namwambe amina ba izo ndizo yandzao. Mngu nandze le daula hanyu, liye sha hama nde namna Wakomoro wendji waho waenshi yo bo Azali yaruma wandru namna iyo, ha? Wake hama Hamada Gazo na Salimu na Mutsi na wao piya warendwa zo baada, ezinge ndo ndjema. Mngu nandze uone izo mdzadze Hamada Gazo na Mutsi na Salimu na Bapale wazienshi bo Rania Ahmed. We wakaza le dzina, reka we mndrume, reka mndrumshe. Mngu nadjaaliye eze ndrongoo, mwana Faina na mwana Hikma. No wandru wao piya warendwa zo Mnyezi Mngu nandze zidjiro hanyu, ili udjo uhisi. Ubinadamu ya mndru ya uliliwa, ya fungiwa, ya dharaula, Allahumma amin. Namwambe amina bo, ba ina hali wandru 120, ili na ba ina hali, kena kutswenda bure. Kini itemba indru kangani. Ke kutsuona mwana dja Faina, utsuonda utondolwa ya ulo, wa ya fe, ya muwa kadjarendwa ndrongo, enda renda mwana Hikima juzi mikiro kadjarendwa ndrongo. Eze ndrongo zontsi piya, Mngu Mnyezi Mngu nadjaaliye, utsife raha we tsaona, Azali yarenda izo yarenda wandru, eze ndjema yazirenda mdzadze Hamada Gazo, nizo yazirenda mdzadze Aimani, nizo yazirenda mdzadze Musilimu, nizo yazirenda mdzadze Fahadi, nizo yazirenda mdzadze Faiswali, na mdzadze Mutwi, na mdzadze Salimu, na mdzadze Bapale, na mdzadze wandru wao piya. Mnyezi Mngu nadjaaliye uzienshi haraka bo, eze ndjema izo. Uke djuma uziona, eze ndrongo zahundra wadzadze hatru wao, Mngu nandze uzihundre baho, ziuhundre baho, eze ndjema izo, ha? Hamba amina, hamba amina, eke we tsi mwana wa djahazina. Pveshele duwa, ba tsiyo ngamombelo duwa ndjema. Pveshele duwa bo mwana Rania uraina ndo mrani. Namwambe duwa mu itshinde buhuri. Allahumma. E Mnyezi Mngu e. Ngapvo mwanamshe tsoyi au mwanamme yadjitowa fidiya. Ya ukana. Entsi nge ndrongoo, eza hatso zama apvasa. Apvo nge he Mnyezi Mngu eze baraka zaho. Wamba hulapva uka وعزتي وجلالي لأنصرنهم ولو بعد حين. Urinusuru si radhulumiwa, ba ngapvo yamba zo ndjema, Mngu nandze yazienshi ohahe pvahe, بإذن الله الكريم. Mnyezi Mngu nadjaaliye heni mndru wono ka Azali nguru mondro. Mnyezi Mngu nadjaaliye yatsife raha yadjaona izo ndjema pvoko ndizo Azali yazirendao, au yazirenda mdzadze Hamada Gazo na Mutwi na Salimu na Bapale na Aimani na wontsi piya. Eza pvanu wo waisa ngwazienshiyo. Mnyezi Mngu nadjaaliye. Reka ndaye, reka luwa msaya kwake mdzima yahisi. Ba pvanu kamtsuhisi, ngamfikiri pvanu ngarifanyo bêtise pvanu ze direct zinu pvanu. Pvanu ngamfikiri ngarifanyo bêtise pvanu. Warizaya, warimania. Warizaya, warimania. Hasibabu neze ndrongoo rizifanya usini. Watso uriona. Dzadzangu ngena hamu. Ya uka wende na kamba ule utuka pvanu, ndo nifanya ta Mnyezi Mngu namnike umuri mle na mbaba hangu. Haina mndru. Sha tsambe kedo kani ziya bwana inu, apvo mbe sika tuwona na maudu tsakia masha ntsina uziya bwana inu mimi. Ntsina uba Azali mafura, sha pvo tsuka Azali wa echi, nana anyi wa gaga mwano, na Azali heze ndrabo, il faut. Il faut. Ola mndru azamba, natso djala ikaya apvo kadjafa ha hamu. On rigole pas. Pvanu ngasa harumwa mbwana pvanu. Eduwa isa idja inga undra uyelo warantsi hale Mnyezi Mngu djo rikubaliya nu. Basi ridhulumiwa na Mnyezi Mngu harenge miyadi uka kana udhulumu mndru ya, kana uredjeza duwa. دعاء المظلوم لا يرد. Dua ya mndru yadhulumiwa iyo kayidjo redjei dingoni. من رزق الدعاء لم يحرم الإجابة, mndru yadjaliwa yambe dua. Weka ndo djidingoni, mimi ngapvo wandru wani proposer. Wallahi billahi tsikana ina nafasi. Au ngamina nafasi ya unika mndru yende yaone mwalimu. Sha tsamba ntsuwatsa none mwalimu, mimi, harumwa mbwana yinu, wallah. Uka ngamyelewa mndru ya shirki, ukana pvo ngamwendo nambe mwalimu ola ndo ufisho, ndo uhisho. Au nge apvo Salam Takaburania. Salam Takaburania. Urongozi wa tauharaya. Iyo nde yaka ulazimu rambe apvasa. Tsuona uka mwana mtiti dja Faina oda yapasulwe mapvadja, yaremwa zindru, yatafanyiwa, yarudi, yatimbwa ndini yadzihwa, mki mafitsi, wontsi harumwa mnangama yasisiwa. E mndru yafanya twabiya malizo, e mademi yalo duniani, wandru makoko, wandru madzadze, wana mwari wa watsamba ya duniani, mndru dareke mna mwana wa 5 ans. Yafanya twabiya mada zila, halafu wandru wa mada wongo djo kentsi wanu ndo wamba ngo dafi. Azali ngu protéger uwo, ya protéger mndru yende azingara mwana mshe, yakaumlisa, yakaumnosa, yamsise, eshe itswa harumwa gazi, yamtria harumwa bido, yamuwe, yafindru kwa malizo kutsuisi. Djomba hatru no wababa hatru no wadzadze hatru no watsorende hawa mezi piya, sibabu de mshentsi ne mna haramu wa Azali. Shito shando ndo makana, tukuza sana. De sawa, monsieur. هو خلي حد يحترمه. Azali wo. Hatsi espace ya uka rimstahi. Dites-moi, s'il vous plaît. Il a laissé un espace qu'on peut lui respecter. Kadjana tsatsa mba espace ya uka mndru yende mwende yabe ngumstehi. Mna haramu yariulilia. Na ntseho, na madharau, na urifungia, na urengeze mali zatru, na usitwatso pashia. Yarudi yabe chuma dawu ya djame kama zeni mswalize ni hamvu. Ya ngondzo yarongowe. Yabe ni mtsatsa ina mnupishie. Eni utsodjo fanya ngondzo tola hazini. Yarengowe dziya wazigize. We kadjana tsiba hangu uka mndru ya mstehi. Owendzo mstehi na mstehi. Eka inde djo katsa mabikana wika tapare nda shiweni we na kufuru. Ana kamtsuka bana. Ayi, Allah bila inga bwana Ikoni yao. Kwadja paro nionana mana na mndru randzi Ikoni hata ne sanche. Zeni kentsi ani usiku ntsodo uliliwa, mana djau, ntsodo uliliwa, djau, kwa tsata mahakama. Ama busi. Rika pvanu ribala gari djana ruono bwa samba ziya. Beze mbwa sa hunu zoko zito hula urano wanadamu. Nge hunu bese tsi djamba uwe mwanadamu rahane mbwa yoko ibonde saba ngari djo kufa periso pvanu la sira we. Yo djana. Komori mndru kotso puleshe itswa kapvatsi mahakama, kapvatsi no kadja wala fu, kapvatsi madje mna haramu wa ya ina robo 10 ya zandji ya kutsorenga ya renga mvio basi. Ya tsori taru mwa malene. E mshentsi wa mwana haya djile sasa. She problème ni pvanu wapvasa ni wallahi ngatsi ndo ukana mndru. Sha pvidi ndo vumbu Azali we. Daine mwana we. Kadja pvidi ndo vumbu Azali we, daine mwana. Pvanu pvidi ndo vumbu wa rafiki wanu wabangwa wanu na zena. Wao ndo pvidi ni wa vumbu. Mshindwa ni mna mwana mwari yenda kausa kwabo. Kapvatsi mndru yapvo, wa use kwabo yapaswa gari, au yatsambaza mndru kwa harumwa madjilisi, au harumwa maulida, au harumwa bali. No, na mwelezani, bo, na mwelezani. Wani nganyama de makoko hanyu ngo beba bawa piya, sabwele bawa, sabwele bawa. Yo de namna mdiyo nyontsi piya. Ngam imagine mndru adjoni ulili yadja wike yapasha ngondo malaka. Tsi de mdrumshe, tsi de kwa, tsi de shindoni, tsi de likoli, komo darenge mwana nta tushinda nafanya roho yapvo. Wallahi bila kena tuka tsi fanya roho yapvo. Amona ola wahe madji. Eze miliari tsu, harenge dalo la heyata. Ma directeur wa Telecom wa Komori. Tsi ma directeur wa Telecom, ayi tsi bure ma directeur wa Komori. Hama ngandzo, wallahi, hama mba hindru wa kotele wakala, ngandzo bwidzi. E ma directeur wa Azali wanu wedzi piya. Azali katsina directeur mwaminifu, mwadilifu. Yetso tsaha wedzi, wado hiba, wado umnika basi. E marayi. Wandzo bwana ruwa mwisha, walipvao. E ma client. Na ye, eze ntsi za kiulemengu, client weyo wazwa prince. Wenge, nyi wandru mlo Komori, ranyi mwenda harumwa ze voti, ranyi mwatsuhenda na mdo djuwa, eka kamdja una mdja mwaliyani leo ngamwambiyeni pvanu. Wanu tsi djana mtungwa ukati kanu mabundjilio ndjani kwa narongowa, wakati uka mshashi. Sha tsi lawana be, wallahi billahi. Tsi lawana be. Kana ye namba ya ba wanu kwatsurwa pvanu. Ashirafi kutsurwa pvanu, Swamadi kutsurwa pvanu, SMS kutsurwa pvanu, kamtsurwa pvanu lelo. Wallahi na ndimi zoni zona lawanu wambiya wo lelo. Sha bese yaka, bese wala yaka uyende sele bundjilio ye mwalimu. Wala mndru kamba kama haba, mndru hamba ghabat kama ghabat shaitan. Kama ghaba shaitan. Ghabat yo ghiyabu. Hazama. Nge absent hama de namna shetwani yatao. Tsike hafariki mwana rania, disa urambiye uka ngawe na mwovo basi tsi wandru lona niyabi na roho mbi, narendele. Salam taki, borani. Haizo. Tsikandza nimwambiye kana kamtsuro ha pvanu, namwambiye izo mfanyao pvanu. Ngaridjuwa urise zabu, au pvanu ngamwandzo mdwenda pinda ha pinda. Pinda ha pinda. Eba wazungu wanu wamwambia nini? E wambia rifanye. E wambia nini? Ngena mdjo ndera hafe ho basi, ngwamwandzo mfe wanu mtru harumwa frigo yapvo mdru afanye mifumo miraru yapvo, ya tru harumwa la glace. Ezangu mi tsi Sharifu borani ya ishelezi djo huundra. Mi tsi Sharifu zamba harimwa badiri ni fari, ya. Tsi ndo mndru atso utulwa ni, ndo pvia djambia o mba yangu, Abdul Kadir, ndo pvina, ndo pvina, ndo pvina, ndo pvina, wala itsudjo kirike wala, wala. Wandru za Abu Jahali na Abu Lahabi. Ngapvo upande uwo, o wandru walo Farantsa, nge lazimu yo mdjuwe ya ukana ça va pas. Ngamdjo nayi, nyi wandru mlo Farantsa. Au si wandru mlo Farantsa, sha nge lazimu yo ridjuwe rise zatru limosi. Nge ridjuwe rise zatru. Wanashe wahatru watukufu. Wadjuhu usiku wa lelo wadja wamba rike pvadzima. Namwambe isho mwandzao, ngamwandzo mapesa kwa tso uze zihara zao wamnikeni. Kamtsina plan, kamtsina mwa marete, kamtsina mwa muwayo. Sabu, eba numdjueleza la si hele djindru adja uka mdjalidjuwa. Ilo wandru walo hunu wado zidjuwa, shele kaitsoka tsifu haraka, sha nyi mdjo kana muo mdje mdo wa shele ziza. O wandru wadji walo hunu, watukufu. Wanazidjana wamba ngwandzo wende warume ntsi, wanu wasidza apvo ntsi dju wanu hauka wana hatru pia kwadja hundra likoli wendji. Wana hatru kwadja hundra likoli wasoma, e Farantsa isange tsungu amba, wakadja hundra likoli, wakadja hundra stage, wana hatru walalo modani basi wadjungu watsungu huza KFC. Wanazidjana mwasoma, amuparo bo mwanashe wangu Docteur Ghulam, mwanashe wangu Docteur Rafsanjani, mwanashe wangu Van Milan, mwanashe wangu Dini Baye, mwanashe wangu Barufu, mwanashe wangu, nyi wanazidjana watukufu, mwamba kamhozwa onetsi. Namtsofanye bazi zanu ko zindratsi, baka ridjo twari mtrena harumwa avion ndera mvotini. Namtsuhe mwangalio wana hatru. Bo, ndo wahundra ze bac, unaweza indidi, kwatsundra mba stage, kwatsundra likoli, motsi. Namsikini yo wadzadze hanyu. Mwende mwahadisi mnégocier, mwone mashirika nu wandru wanu ribloquer, watsipashiye, riwaziye, eze biens ngezidjo usiha, ba wandja harumwa maleni hata ntsibure eze AVC ngetsungo djazo wadjo habari. Ila nunga bati udjo habari, ba heze AVC inde mana zo wadjo habari mbili. Namdjuwe mwangaliye, mdo wa bala mwenda mwa wavurizo barini, ne matwalasi mweke wasi ula mbe utsikiri uli bahi ndo ke utsiro do shindo no da ula wadja wapiha. Ba watsukuri dje makawakiba ina ba ino wandru watsuko besha ula na bala ngwa wano wana. Ari mnufu kumtiti nda wa, omiya mandzo ibara zangu ikechao, wandru kwa hungu wa masardini, ondja da honi nguchu, ovushe bina izo pia. Na portoma wandru walo sita, o, portoma wafuko dzima, wafuko maili. Apvo nyi wanazidjana mwandzo wende mwarume ntsi ya Komori. Namtsahe droit ya ukari do voti. Namtsahe droit eze billets za avion basi niketsi pvahanu. Namtsahe droit eze la douane. Namtsahe droit owana hatru wado soma djuwa somao. Namtsahe droit namna ridjo protéger wana hatru ne le bange ne makari. E yapvo tsi ndjia ndo tsi ndjia nayi. Sha kamna uka Farantsa zana kwa izo zontsi pia zirishindi. Ndapvo kama zaba ni baregezo wado hula. Haka mangalo wana hanyu na ndo sha hanyu na zaza hanyu. Ngamnambiye ka pvo tsi ndjia ndo tsi ndjia nayi kwezi. Ewa, nge tsikana karama bo Djafari, ye mshenzi wa iya tsuka hende mande harantsi yale na iba. Namnambiye ka pvo tsi ndjia nayi tsi ndjia ndo. Sha nyi wanazidjana mwamba ka nyile ze parti pvo tsi djuwana. Wanu mimi izo niko ishele amino hanga. Amwenge yawe kinga mtoka uta mniko she itsana mdjeku. Naribarikishe. E ulezi. E faliki ya masiwa. E ushe. E Nouveau Démocrate. E ma, waliswali. Namkeradhi. Namkeradhi bo watukufu, wanazidjana, mlone ze parti mamba, kamtsutsaha mwone Mamadu, mwone Ashirafi, mwone Hassan Ahmadi na wanu pia. Ngambeza nuko tsazi nabidi mzadise. Naradise pvanu rantsi. Narangale ze billets zinu ridjuwe, baba, bani tsendo wa micho, tsendo yemeni, tsendo kana, hey! Tsendo zinu kumsi ya kwa tsamba, zangu mi ngamfilme zo, nuko tsamba nizambe pvanu. Ilo wa Komori waone, pvanu wa Komori wadjuwa kati jamani. Pvanu baza, ba valizi za hatru izo, baza malala, una babiza ndiri, nga tsukona motsi la sa, ati sa pepe. Pvanu zini ziri la zimi zinu, motsi. Pvanu ze billets za hali zinu, mbili. Pvanu aéroport ilo Komori, iyo, ngamdjuka ufara nyire mapiloti ya nyure ya hatru, manu ngapvo baya pvanu. Tsele tsi wambiyazo, wanambiya ukana, écoute, monsieur Saïd, vous avez raison. Kaba nunu mndru, le dzina lwanisa mbanje, lwanisa mze udja yo aumba ya. Ah, mais vous avez raison, monsieur Saïd, mais il faut savoir que pvanu ngarifanyao destination. Yapvo e trajet, ngasina point A, point B, kangendo hata point C. Donc nous, on gère de Paris à Addis. Donc, de Addis, le siège, parce que c'est un appareil d'Éthiopie, yapvo de Addis Abeba vers la destination finale, uhundru mahala hahe arrivée, c'est eux de gérer. S'il y a quelque chose qui est perdu, s'il y a incident qui est arrivé à CDG, Charles de Gaulle, donc c'est nous. Mais tant que les passagers, tant que tel, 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 ça commence de Addis Abeba vers Moroni, donc c'est pas de notre faute. Même la négociation des billets, c'est le siège, il faut que vous alliez là-bas discuter. Nous, on est des simples, wane lesa tsitra, watsija, watsika, wami, shengeri ka wendji, aburi nukumsi, aburi djo karifanya rogo, abu ngenyi wanazidjana. Bo Amiri Mmadi. Paro wananyuho. Paro wananyuho le wawambia ukana, wandru walo Farantsa, kwatsu mwamini ni ranyiro wakaya apvo ka kwatsu mwamini. Parce que wana hatru, ni mndru na tunde yapvo wana hatru, wallahi kwatsu unda likoli. Watwa mwa stage hula na djau djau wazungusiwa pia, wakantso malahoni yapvo kwatsu ula furiti, wazibia watani, mo, utsofikiri wala mndru djoka utsindzo ali, wa, ntwa bili, mila, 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 Kutsobirana na kutsofiya magata basi wa sabari ila kutsola furiti na kokana na mayonnaise la. Anki kadjaunda stage, kadjaunda likoli. Kartsushinda ratsanganyiha rada ila ukana, wa Komori wadumizo mo likoli pi. Eba nsabari. Ambassadeur. Ngawe iyo. Ube wa wane mnara muola. Sha, reya hafa remba zanu wo uzifanya. Eba no, o wanazioni kapvatsi dhwamana iho wa ukaya djwa yangali, o wana wa Komori kwatsusoma. Ngalo, o wana wazungu sana ni concerne. Izo ra, wana wa Komori. Enge ngapvo mndru ariroshe yapvo, kadadja na kana, unike kartasi ni wane ka we mzungu. Watsodje ripozi pia, rwalo na rwatsona. Bora de couleur. Ha, eba no, ndo ambassade wanu kwatsuona, ko wana wa Komori kwatsusoma. Pvanu ndo mtapu sha kapvatsi ya djoza la Isilamu, ne mbaba Isilamu, djero ndo kana si wazungu, si chau chau, na ndobi. O wana hatru wadumizo mo likoli pia. Kwatsunda stage, kwatsunda alternance, ngandzo chau, ngandzo chau. Na izo likoli lwa biza zipange. Hama wandru wapvendzao, sha kudja parisha mzungu amba mi ndja hundra likoli, mi ndja hundra chau. Na wonga wazungu wako kwatsina wakati ugura msi. Haina mzungu apvasa ngutso mura kuvuro msi. Halafu nyi wanazidjana mwandze mwende mwarengeze Komori, kerenge mwangala nyinyi na. Wadzadze wanyu wao, ezi AVC ziwatsho habari pia, hasibabu malene na problème wandzo wadonda Komori. Na muhadisira ngaliye mbandazi ya heze mbili. Na muhadisira ngaliye wana hatru wanu wasoma. Na muhadisiri djuwe mba mzala diwani zipuha. Na muhadisiri ndo djuwa uvoti. Na muhadisi, o wana hatru djuwe namna ridjo wa protéger wafanywa ni bwindji liyo la kikweli la kistaarabu. E namna wana hatru wandru djo watowa mwele bange, ne magari beze piri izo. Zidjaye wa Komori, bala hale ndo amba ndo wana, wo muhindi, wo muhindi. Wana wa odo abidi ndo amba si ndo wahindi sisi. Namna mbi kapvo tsi ndjia na isha inu sujet, ya lazimu wanama wanu, rifanye wakati wende ritsoka ufikiri ya mndru. Sha kana problème kume kamtshindo zi undra ndasi. Problème utsanu kamtshindo zi undra ndasi, na bunga nywa star, bunga nyima, nga mndru wa wandru wao. Halafu wanu wona amba, wo utsha wari wona ngwandzo wari mweze voti, wona wanga le liste, balange wa mengo mfukare dju. Eba nu bo utso député, bo utso wa pvili, utso suppléant, utso chao. Akawabila, okay. Sha basi. Ejo, wo yo urandza woyi. Weyi urantsa weyi ngudjo mnika neze appartement. Weyi udja wado rambia kana weyi ngudjo unika nyumba, weyi ngudjo fanya makartasi, weyi mwema wonde asi. Yenda ila ya ndopvi. Yahe mwa mndru yende akawone djini yamwambie uka. Yenda boshe tupa. Apvo ngamdjo disa boshe kombe sha kafe, apvo ngodjo buwa uone, keze ndrongo ngizo ndjema, ubuwe uone ka. Uvuzie yapvo uone. Shubeka lebeka, shubeka lebeka. Unangalizize bo mwalimu ba kamtambiyo ha msikiti yo ntsunda mba nyumba. Mana ndiyo kamtambiyo swafi. Bahe yo la, ariwo la tso. Ola rani ya dja, adjuwa guyenzo. Ola rani ya tso ya djuwa guyenzo. Basi wa mina mina ba, amse kulia matamba. We dada. Enge ngamina pvanu bwenshi, amina nyumba ya huni, kazo dja djenjaru mafalasika. Au ikombe sha kafe. Izo nde za Komori. Enge nganyina kaza daili wa Komori kamtso daili wa sasa hanyu, walo hunu, walo watapela, utwa, utwa. Habiye sasa, ali na, pvanu wa Komori kwatsu kufanya hazi. Enusu nde mashirika ya mvio, enusu nde wayala tsahula waredjei ne mali ne za vese, ne za nyimani. Wangena mtsuhe mretso ule mefu, nyi wanazidjana. Mwamba kama zo mndru metsi, na mwangalia yapvo mlio rantsi, na mbe yapvo mlio rantsi. Na mbe yapvo mlio rantsi. Eke kapvo mndru udju. Rani adja. Kapvadja rani yange ama. Mndru yaka ushome Miswiri. Halafu, hata amba hazi hata adja undru mba hazi yo mazamoni. Adja, ende harenge o mazamoni pvala pvo yoni kwa mbuda, isheleke ngapvo wa mndru eda uwa mndru hula yandzo yadje yamdzihe pvo masihu watsike mndru djodju. Halafu, apvo masihu yotsoko mazamoni ado pvirilia. Wala wananya, wala ba ngudo fanya hazi pvo masihu, wandzani wahe kwatsi do mwona, kwatsi do mwona. Basi o msizoni natsodja pvala, wananya amba narende ramtambishe, rifanya masihu wafu. Namde rafanya masihu wafu. Riwala rindjo mazamoni. Basi. Wala wandru wende. Mwenyezi Mungu yatuka, ya nari wambe dua Mwenyezi Mungu aritolele djishenzi linu djwa udja tudwamba na hadisi wa ntseso wanu. Wala wandru wado wapva wana nguo we wala wafanya mafu wadjizingiza wandjo mazamoni. Wahe wala, ha, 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 wanu wafu wanga. Namlevi. Ela bala ila mbuda ala dungi yo wandru wala. Eba, wasi, kuna bla, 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 bla. Ewa beru ketso kia maidjanu. Ewa beru ketso kia maidjanu. Wanu kama ntsisa mbaza tanja unda la fula kama mdjo mdjo muyenze, bwana, bwana, na mdjo bwana, bwana. Izo ni za mda raina. Adjua ra ntsakia maidjadja. Eba nudjue, ze dua ware mwazo wa leo. Tsi nyangu. Haizo watukufu, nyi wanazidjana watukufu, wanashe wangu, bo wendji nyi wanashe wangu. Kanganyi na fikira zahe mabani hanyu, za Gabriel Attal, Emmanuel Macron na wanu, na mwangalie wananyashe hatru. Watsidjo djuha pvanu wadje undru kwatsuna indru wahala wende waone magari waibe magari wabala wende zao mdje mndru amba wa randzi mwana hata wakatsuone ha wotsila wani mnuze tsila wanifanye djao. Motsi. Na mziye. Mndru ambiyo wana. Na mziye mndru ambiyo wana. Kana, tsokubali, tsokubali, kerifanya ukumbi, ba Mwenyezi Mungu ngumononi, bo wadzadze, iyo tsi luku ya lazima. Na mtrundo wana, o wana ngwa nshuda wana wandru hindri, eke kamtsushinda mwa, mtsitsi mtsha mwamba, tsokubali rifanye ukumbi ba mwandzo nilipve libe la hangu. Na mdjuwe nyi wadzadze mlo manga mhundre mapesa yanu, wallahi ngamdjo uziswe mahala mwahundre ze mali zinu, ne mahala mwazirumia. O wana ngamwaloza uka mtsuwani kamba hindru, wende wakantsi ngwatsungo udjihundra, waona problème shiwi na djana, eze ndola ngetsungo utondoha. Ina wakati wa hengo tsona mndru abala mwana mdzima basi, mbaba yende za wana wararu harumwa mapuseti, ole mdzima asiye mdzima kadjasiha. Wana wahubuhe mabawa pia yotsudjisa mapuseti na wana, hasibabu ndola za ndrabo ziforce wao. Nyi wanazidjana na mdjuhe, mtrundo, e société ya Komori. Mwono wananyashe hatru. Mkaze wahanu wabidi mwatunde e misomo yahao. Nge lazimu iyo. Mtunde, wadzadze ba, warama seri yaline mitsango pia, ngwatsuko ufahamu. Wanipatsa 2000, wanipatsa 3000. Ule mfanya shuhuli ya pwapwa, udja uhundru wandru 900 wadjao. Au 200. Haina mndru wala upatsa 10,000, 20,000. Haya, wadja wararu basi ndo walolao mwa udja. Au mwezi mdzima. Au 10. Baada ngwao 200. Ngapvo 10. E 10 wao mapesa ngotsuka uyahundra daho pvi uwapatsa. Apvo iyo problème shitso. Sabu wole bala wala nika hindri bala wala djau djau. Na apvo mapesa yao. Wala hore ya funvu la 1,000, ufanya ulaba upvwa 40,000, au 30,000, uzinika wandru wali waziro, ama wandru wali wazigongo. Zo programme mbi yo israfu ya mali. Sha wo ngotsuka ulipva 1,000, sha pvale sha ndjoda, uisho wazipvalisa 30,000. Ola, ulolo ne ulolo kapvatsi ya hundra mba hindru pvala, kwadja hundra gari, kwadja hundra mba nyumba. Sha urenge tsilipviwa, ya tsipatsa wala, tsinikele tengwe la hangu wali mba hindru, tsipatsa lebeya. Halafu urenge mabuki wala unike wana wala. Oya wandru wadja harumwa shuhuli hanyu na mumwone, uwandra mpatsani. Ewe na mpatse mapesa yende da. Zangu hizo kapvatsi usubuta, zamba kapvatsi usubuta kabisa zangu zinu. Mnge, ni mwendza ustaarabu na ronese lelo, uhusu ze billet za avion zinu, uhusu ze la douane zinu, uhusu ye namna Komori yabidi wavoti, uhusu wana hatru namna yabidi wasome, uhusu ye namna ridjo ushinda risauve wana hatru ne le bange, ne magari watsungo uyahiba, wenda yo waulizo o washenzi, waheze sirikali zila kwa wao ndo wa, ya hulao. Wodo pvande nakandza nirongoze, o wanama, wanashe wangu walo pvontsi dju pvanu. Yapvo, eza baki yapvo, fundi Kombo, na nyi watukufu mlio yapvo, kenga pvo ulo na fikira, yadjwandza yaendjeze, nambe ukana, bo Désiré, Bo Abdallah Agwa, bo Razida, keka mtsudjuwa mafanya dje mwana, dje wanaume walo Bushini, na mfanye dje mwanamshe ola bo. Mtsidje mdja mfanya ndjini pvanu tsena. Nambiye Baruani, nambiye nyi mwamdungo no madjilisini, na nyi mwadunga. Keka mtsushinda mwarahitswa o wamfungani, wamhibiyani, wamdharauni, mtsona madji, mtsona mwenje, sha mtsirudisana, mdutile mafoto moronesi. Be ika ulazimu. Eke mmono wandru wawalalikwa pvahanu, wambe si kartsu udja sisi. Eka kweli, ngari wano bwana. Sha leo ntsina udjuwa unika mndru mapesa, yende yauwe mndru, yamuuliliya, hau yamfungiya, hau yamdharauliya. Yarenge mapesa yale, nidjo pvo masiuni mwenda kantsi daye na yengo wano kafe na mafoto. Yo tsi djau. Tsi djau. Wange, mritsindzi twamayi. Ranyi mabaka mwendo harumwa ze voti, ranyi mabaka mtsuhenda. Namwambiwa baba hanyu wanu, ba tsiono ndrongo juzi, tsiziono leo, pvanu mi handza nimoneseni, ya uka zinu tsi ndrongo za hakika ezi watukufu. Ba owakomori namna waliyo. Ngo Hamade mlevi, yendo shindoni. Emdjweza he mlevi yendo shindoni, bo Djanfara kudja djweza he mlevi yendo shindoni. Ngapvo mlevi yenda shindoni, haono mna mwanamshe mwema ho shindoni hula. Akana mna riyali pvala, arenge mna riyali yola, hamwandziha. Akana adresse hayandziha, e numéro téléphone hanike mzade wola. Enda himi bavuni pvala ngudoni mzade yone mapesa ne numéro. Halafu, atsikila bavuni pvala ngone mzade we yadjuka uteri yali yadwangale ukana. Kane emna numéro ile mna iluwa. Halafu yaona ngufikiri kale mzade ngudjo tsaha na porte-monnaie ya balendeza. Sha pvo ya baliya, atsutsingela pvala haono mndru uzo tamati. Auleze tamati zila pvala, ila biye ola amnika. Ha, ha, ha! Asira hangu ola simnika hata kadja wahi yarenge numéro. Azinika ola hulu tamati kadja renge numéro, kadja enregistré. Ifude. Halafu ola, haredjei ne hamwe ende halala. Kwala hamwandzishe numéro ya ola mlevi yandzishe numéro. Bahi masiwi yala kamili. Ola yaka uzo wana tamati haono ka omna mzade weyi udjisaroro. Haina wakati ngutso mpara. Ya bwana tamati udjibu wa bo madame. Ke ngwandzo wana tamati wa saya mndru udja. Ngono wana tamati. Ambesha message hata. Wala kumdirage. Ngufikiri kabala. E mwanamshe nde yandzihe numéro yamnike. Na pvala nde mlevi ola. Izo nde zidjuka utowa Komori. Na Sumani zo yamwambiya ozo, ngodjuka uwala za orge. Ngodjuka uwala za orge. Na mwishiye e shudjaa uwanwe bwana pvanu, ndade mwanashe wangu Swabahu, izo yambao na mwishiye mbapvi. Yaho, ya daraja, ukawe, ngewe président wa Shababi Mkombozi, seno dawe, sha ngodjo ukentsi ono wandru watoza wadabu ya Komori, hari pvala ngo wababuso, na pvala we président wa Shababi Mkombozi. Ukombozi nda upvi mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, ikao, ngodjo ka ulolana na mwendo abada uwo. Leo nde wakentsi wena yukana intérêt nde ni udo muzisa. Kaya, apvanu, tsambilwa, mi ndjaona, wakati tsi wala luka tsi roha, ma le daula Facebook FM. Ukana intérêt ndini, wende wamuzise yukaya. Yapvo udungo enda Marseille, baada ya haka hamba umnyanya uwo, baada we udungo enda Marseille, we ndo wana sobao. Eni ye intérêt kwa Abdallah, au uona uharumwa masuala heli iyo, intérêt ndi. Intérêt yo. Mutsi. Haya. Namwone, ba mnégligé, sha nga, mndru atsudjo ishiya uka ngapvo mbaba yafa harumwa ngoma, wababa mbe songa vurole bange ngwano mvinyo. Wababa ngwavurole bange ngwano mvinyo, sha zinu tsi ndrongo za mndru mbaba bana uyabidi afanye ndrongo hama nda zinu. Tsi ndo, tsi ndo, tsi ndo. Wanazidjana wandru madjomba. Wandru wakantsi ngwadjipviwao. Apvo tsu wadja hima ya bala uzino, katsuona ukana itaho. Wallahi billahi Komori wandru watsona dama madjini. Ngoma basi, ngoma na mayele. Wallahi l'adhwim. Ngoma basi. Ngoma basi. Ndrongoo mada zila, maudu ngamdjo sha mndru apvula shitswa mshangaya. Ngamdjo shangaya. Amge apvo bo Désiré, djuha upvo dawena, Razida na Abdallah, nge kanga mambo kweli. Namdjuhe mwende mwambe, nge naritrende kweli, ba rambiwa Komori utetezi mwindji. Namdjuha pvasa risotere, risamihilane, ritrende, bo wananyasi ngwadjo hudja. Sha ye namna cha, ndo, sisi, djau, tia, dja, na mwendesa nyi ba ngaridjuwao, o warinika miadi, no warihibiya, no waridharau, no waraba ndrabo, na izo zontsi piya. Ngariwadjuwao, apvo nge mndru atsi wana djado rambiya kana mi ngamidjao. Ngaridjuwao, o warinika twama za ndrabo, o waritsindza twama ya, no, piya ze qualité izo piya ngarizidjuwao. Nasi wana djado rambiya ukana, wanu ola nge ndasi, ola katsi ndasi, ola nge ndasi, ola katsi ndasi, karitsina muhimu andza ridjo. Piya ngo, mvinyo na bange, nge apvo utovu ura bange hawano mvinyo acha parti sanu kwa mima na sujisa za hindri. Apvo nyi wandru wahe ze parti za siasa, rowalo hunu, rowalo hula, haina wandru na rongoze mndru hao. Almuradi, ngasombwa nani. Eke mndru katsudjuwa Azali haudji. Mndru atsifanye bêtise, adja hamba ngwandzo djau, mwatsi. Eka mndru ngwambo kweli. Wakati adjo ushiya zireme iho, na tswambo wandru wahe na rende, rafanye, bari paro fanya mkataba pvanu. Ya ukana, apvo wandru wambao, eba no ke kartsu yedo wana 100%, eba pvanu rondo, ele jeshi kwana urenga, we jeshi ndo kudjuka urenga. Swadjadi ngudjuka urenga, adja be ngudjo ya swalize pvahe ya ulu kumana udja. Kwana urenga. Sha iyo nge lazimu iyo ridjitole, be mana Azali yatsuhuwa, tsi Azali. Azali ngeda yena ndo, nyi wandru wa siasa. Azali ngeda yena ndo pviya tsuka ukakeka. Be mana Azali yatsuhuwa, wallahi billahi. Baada Mnyezi Mungu akandza pvenu wa wandru, ndanyi wa Komori, mwamba ngamwano na Azali, nyi nde mwatsongeza Azali yaliyo yapvo, nyi nde mwandza Azali. Sha ro pvondze ro ndani waelewa yukana Azali hahisa, katsina mndru mwendza mbaro. Ezo ndizo nakandza rimwambiyeni bo watukufu. Yapvo, eka kapvatsi ulo na zo endjeza. Karitswandza direct ya mndru ulo Komori. Bo, o walo Bushini, wao kwadja kantsi walo fanya ma direct. Watsoso pareni waniselebo wandru wadubu wa wahimiliya. Emwendza shonga weitswa ihata wahendeza. Weyi mna idjana yakana nvuu na mapesa. Sha pvo wabuha wandru waume na wandru washe, mashudjaa mawatwaniya, wafanye za lazimu. Pvanu mke yapvo, mtsodo fanye sinema. Yapvo ngudjo mrendani, tsi hindru. Sha Mnyezi Mungu, eka na zimshindao. Yo nde risala nakandza nimbesheni pvanu. Yauka, eka nyi mlo Komori kamtsina haya, Mnyezi Mungu ngumwono. Owarilila ze mali, owarinike miadi, owarilapviya. Owarinika ze promesse. Owamba ngwandro harumwa ze voti, eke wapvohwa, kwana ukubali. Owamba ngaridjo uziziya, si karina ukubali djao. Nyontsi piya Mungu ngumwononi. Nyi wa Mwali mwamba ngamwandzo wende harumwa voti hata apvasa, watso udisa. Na mwa mwandzo wende harumwa voti 2026, Mnyezi Mungu ngumwononi. Nyi wa Ndzuwani mwanikwe mapesa, mwende mwambe mbuli ya Azali yabaki hata 2029, le mdjuka udja mwende harumwa voti wandru wadjuwao, kamnikiwa. Ngapvo wandru walo muoni swafi wanambiya. Haina mndru mwendza nkili Komori nguyelewa kana Fahari wenge na mndru ulo muoni swafi, swafi, swafi. Tsimwambiyani uka owandzani wa Ilham, e famiyi ya Abari. Kwadjaona, e mwana Azali yazalwa, e mwana, e mdjuhu wa Azali yazalwa. Hasibabu nde namna yahadja na mi tsizidjuwa. Abari hangamiya, hashukuru haroha, pvaroha foto tsali inu pvoko, eni yamwona ngutso shanga ye roha he. An mwana wa Azali. Namwishi. Namwishi. Eze kirio, rebekot. Ezi tsokiri rekebeshe. Ndani rizokiri. Ha? Harumwa mera. Wewe journaliste. Harumwa mera ya Harumwa mera ya hatru. Ngasina zindji za bloqué stoki. Itsongeza sisi, wangu kao sene mamilita wa hao, ra wahimidi, ra kubala hata ike unda basayi. Ngaruono hayo tiani. Tsuku, omro wa Azali. Parce que rabo kartsusubutu fanya conseil, parce que kartsina bilan. Abo muhambi vérité. Nira hana djafanya conseil. Ono mbabe yangu mi natsolwa muo. Parce que zo nizo ndeme londzi, yani kaka susu fanya conseil, mana kartsina bilan. Na kwa katira kati ya bate toro baha. Voilà. Voilà. Tsuwa vairo nuvongo bweza kweli. Monsieur le maire. Quand même, c'était. Uwono bwerani. Ngeyo mwanadamu djwamba na munsamihi nyi wandru mlo yapvo, mwana bele dua, na mrudi mwambe Mngu nani yaoni. Woyi mndru wa Azali, hapva itiriko ya Azali, hamba kartsina rafanya, iyo mana ritsusubuti rafanya bilan, randzi omwaha rilo yapvo. Weshi, pvaudjo kentsi yapvo ndo wambe namna iyo. Apvo utsambe ukana, mimi, pvanu ngwafikiro mi pararani, ngwafikiro mi mwanamshe, au mi mwana dja, Mnyezi Mngu ngudjuwa we mndru hindri, basi, iyo nde muhimu. Kuna utsaseza Mnyezi Mngu. E bwana, we itswa ihaonesa ezi habari zinu. Namlishiliye pvalo, nudjishenzi larenge ntsi matreka, mrambuwe ya ukana, we ikatsi sha ndo ulemevu wahanyu bo watukufu. We ikatsi sha ndo ulemevu wahanyu. Ngamwandzo mwone, mdzadze namna aliyo apvasa, bo mnyawe uka mtswandza mumwone. E mwone le foto la mwiso la mdzadze uka mdjaliona. Ngelidjo mlahana. Mwone le foto la mwiso la mdzadze au uka mdjaliona. Bo watukufu. E mliona uka mdjaliona. Mwone le foto la mwiso la mdzadze au uka mdjaliona kwezi. Haina pvanu ya hele ta, wandru waelewa. Tsoyi. Haoneha mwana mdzadze tsoyi. Ngamwona mwana mdzadze. Ila mwiso la mwana mdzadze, ah? Masikini. Ah, namwone, namwone zilo Komori. Ile namna wa Komori wali. Ndiyo Azali yakandza ya mrendeni. Abajamba, hayira ntsiba ngena furaha indji. Ngena furaha indji. Pvanu furaha, yo wandru djo ukaniyo. Sha tsi le namna ila kwezi watukufu. Kuna udjo wenda zina namna ila udangushe pvala upasuheshe itswa bo mbaba. E namna uonao ze ndrongo ziliyo. Pvanu ngapvo mba ndo wambao raqs aqil. Ngo zinu sha ndru waonekana we mndru mwendza akili uzinu. Kandzo ndru waonekana we mndru ulo na akili uzinu. Ewa Komori hautimizi bo fundi Kombo, warende hadje mndru yenda yakautsahe ndola, owandru wakaenda harumwa ezi. Ha? Owandru wenda harumwa ze voti ngwahama nde mndru yala utsahe ndola. Yo nde ya mwiso. Ngamdjuwa mndru yala utsahe ndola, eza mhundra. Apvo mndru Mmiswiri, yaruha yende yatsahe ndola, amba ntsoda lole mwana tsumo dahoni hula. Halafu hende pvala, ndo yakantsi pvale pvanu bibi harusi. Ngeda, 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 ngeda. Baki pvala hata ola bibi harusi hadja. Ha, ile bali urisa. E mndru adjiwonga pvo ya kwa aéroport, duhuse damba ntso mlole. Wenda yaone wandza, kanda pvahuwe mwanamshe wahe sha dungana no wandzani wahe mwanamshe wadja pvawa aéroport, halafu pvo yaona, pvala ndipvo la mlola, hadja enda harumwa mashuhuli, halafu pvo enda shuhuli, Hau no wandzani wahe mwana mshe wahe piya wadja wendji amba. Eze barua tsuka udjuwa aéroport, use kuna kaenda iyo nde dana djuwa we. Sha inu, we yadjuha, inde za hunde makandida, wende harumwa ze voti. Wende, wakantsi pvala, mbaba ne ze famille piya, wakantsi pvala. Tsukulilia bibi harusi, bibi harusi. Eta. One ula fiancé adja pvala, adja one hapvala. Sinde, ha, bali urisa. Ha. Mzade urisa. Katila. Auziswa, apvo zeno ngongizo dje apvo basi. Amba mi ntsina mahari ya ulola. Ha? Mi ntsina mahari mimi ya utowa. Ah, ça va, mbapvi udjo hundra. Hata ntsina nguo tsena za humnika. Yo tsi muhimu ngodjo do hundra usoni yo. Mimi ntsina hazi, mi ngami mbure. Ah, hazi mi nguko tsi huruzuki, hata le daho la ukane mdru nge ndera yenshi kwa tsima. Ntsina ilo. Amdjo kwa msurufu ya tsena mi ntsina. No, ngaridjo udjo udo usaidia. Wewe ngaridjo uwaza made mwana hatru, ngaridjo usaidia. Muhimu hatru rihundre sitara ho dahoni. Nge apvo holiho ngasi prêt ya ufanya ina ndrongoo tsuka utsaha. Ngena rire bismillah ritowe Fatiha. Hata iyo lazima ndja ihifadhwi tsena. Bakena ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu yadja bakishira. Aba hata iyo lazima ndja ihifadhwi. Izo nde za ule opposition ya Komori. Sibwe. Kaitsina. Na muwe ya sikaridji. Na msopareni sikaridji. Na mwarete sikaridji. Na mumreti mtru wemwe ndezanyu sikaridji. Na mwombele dua. Karidja hifadhwi. Salam tukum. Ndizo rakandza rimwambieni. Yapvo nyi mlo Farantsa. Na nyi mlo manga. Eka nyondo hindri. Nyi nde mwahantsi ya Azali, ndo nde le kaulu lalo na kaudjani mwambieni, halafu mtsishiye mndru amba ukana si ngaridjo ka ufanya ndrongoo kadha 2026, ngaridjo ka nda harumwa voti 2026, tour yahanyu, inu tour yahanyu bo wa Mwali. E candidat. E préparation yero pviya fanya. Eze voti ngazidjo ka ure wandi. E yakubali. Kapvatsi. Haya. Enyi mlo hunu. Ni wantsuwani. E dalili ya ukana kamna ufanya dja 2021 hindri. Kapvatsi. Enyi mlo hunu. Kamdjashinda mwa mareti, kamtsina ndrongoo fanya. Ngambakio namna inu atandi. Kartsudjuwa. O walo hula. Rongo harumwa ze voti rwatsuhenda. Mredjeyi harumwa ze conférence tsena. Enga mdjuka urongoa atandi. Ngaridjuwao, owarihibiya, no waridharau, no waramba ndrabo, no waritrahise. Apvo nge apvo haina mndru nafanye zalingana naye. البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت. اعملوا ما شئت كما تدين تدان. Sha sisi karina urantsi izo rahamba. Ngaridjo utrene. Mwenyezi Mungu ngudjo mhifadhwini, yamtukuzeni, yarinike za kheri, ritsina ntsi ze dua. Mwenyezi Mungu yadjaanliye heni wandzizo ntsi yahatru kheri. Mungu namnike yarereyo, heni wandzizo ntsi yahatru shari, Mungu namredjezesho. Heni uono uka Azali nguru mwando ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu nadjaanliye le daho lahe, likedje namna Komori yenshiyo ha Azali. Ngunandze mdrume hahe, awe mdrume mo dahoni hahe. Yafanye ohao hama nde namna Azali yafanyao wa Komori. Haina mdru wono ukana eze ndrongoo za hundra Aimani na Faiswali na Salimu na Bapale na Twina na Fahadi na Muslimu na Fanu wa upi. Heni wono uka zila ndrongoo ndjema, basi Mwenyezi Mungu nadjaanliye zihundre owenyi pvahe, ili yahisi enyongo ne adhabu, sha sisi ngaritrene uramba mpaka daula ya haki, mpaka daula ya haki ho masiwani, ili eze twabiya mbi no wana djaraniya wadjao utubu ba twabiya mbi urisa na umezi na ulaani.